Tudu mundu bo tardi y muito bo noite y bom dia gen na fuso horário diferente. Primeiro di tudu ki N ta fla nhos, óra ki nhos entra live di Voz di Povo, nhos konpartilha, nhos tag nomi di algen, porque oji live é indikativu di dirota di Ulisses Correia Silva governo di mpd dirotadu. Oji N sa ta ben mostra nhos indikadoris di dirota des governo li. Gentis, kada dia mas ami N sta mas konsienti di es dirota li é strondozu, ma kada dia mas es dirota li sa ta aumenta di grau, di persentajen. Pur isu ki N ta fla-u, bo ki kre mudansa, bo ki ta kridita na un Kabu Verdi para todos, N ta pidi-u pa bu konpartilha es live li i tag nomi di algen pa nu en intendi un poku sobri es indikadoris di dirota di Ulisses Correia Silva. Tudu algen, ma tudu algen, sen exseson, gentis, tudu algen, sen exseson, pa ben odja es dirota li. Nhos konpartilha pa tudu mundu ben odja es dirota di Ulisses Correia Silva. Gentis, tudu mundu pa konpartilha es vídiu li, tudu mundu pa konpartilha es vídiu li. Derota di Ulisses Correia Silva, indikadoris di derota di mpd nes ileison li. Gentis, nhos xinti avontadi, nhos konpartilha pamo vídiu é di nos tudu, é ka di meu. Voz di Povu sta faze un trabadju pa sensibilizason i mobilizason ki é sklarisimentu di mudansa ki dja txiga. Mudansa dja txiga, ka ten tadju. Mudansa dja txiga. Es kre ô es ka kre, mudansa dja txiga. Agora ki mudansa txiga, ki txuba ben, mo ku ta para txuba? É mudansa ki dja txiga. Djentis, N ta ben mostra nhos go razon. i di kes indikadoris i indikadoris ki ta dimostra ki di faktu nos guvernu di mpd dja da indikador indikason di dirota kada vez más sa ta piora. Kada vez más dirota di mpd sta na skandaliza, purki ami sa ta oia maioria kualifikada, ma txeu algen inda ka sa ta odja-l. Mpd ta vive di propaganda. É propaganda ki mpd sta nel. Djenti, nhos konpartilha, nhos konpartilha vídiu. N ba ta konpartilha pa mi N kumesa vídiu. N ta mostra nhos razon di dirota di mpd, indikadoris di dirota di mpd dja sta diklaradu. Tudu algen pa konpartilha es vídiu li, es live li, purki é un é un live muitu sklarisidu. Na undi ki nu ta pode odja indikadoris di derotas di mpd? Nhos konpartilha, txoma mundu. Djentis, é un trabadju di tudu i para todos. É ka nha trabadju, é un trabadju di tudu i para todos. É ka la dia di ileison ki é pa nu en odja-l no. Nu ta odja-l gosi li pa nu pode trabadja djuntu nes omesmu sintonia. Derota di mpd sta. Tudu indikador sta dimostra ki mpd sa ba ten un derota strondozu. I mpd sa ta vive di propaganda, mintiras, manipulason na Facebook ta ben mostra algen ki di faktu mpd sa ta sa ta ben ten un derota un derota minimizadu. Nau, é un derota strondozu. Dja nhos obi? Gente, nhos konpartilha, nhos konpartilha vídeo o máximo possível. Nhos konpartilha, nhos konpartilha porque é importante. Nu entra konkluzon. Primeiro N ta kumesa fala ku nhos, kaba N ta apresenta alguns vídeo, ok? N ta apresenta alguns vídeo. MPD dja da indikadores di derota di MPD. Porquê? Purki mpd sa ta faze un kanpanha di ataki a opozison. Ora ki abo na guvernu bu ta faze un kanpanha di ataki a opozison. Signifika dja bu odja ki opozison sta más fórti di ki bo. Purki bo bu sta na puder. Ken ki sta na puder ka ta ataka opozison, é opozison ki ta ataka i ken ki sta na puder. É moda na un djogu entri, pur izénplu, Sporting di Praia ku Benfica di Purtugal. Benfica ka sa mata kabesa pa ganha Sporting di Praia. E ta djuga ku simplisidadi e ta da-l goliada. Mas si Benfica sa ta mata kabesa pa ganha Sporting pamodi e sa pensa ki Sporting sa ta ganha-l, e ta kaba ta mostra ki e ka sta priparadu pa el ganha Sporting, purki e sa djuga ku konpitison no mesmu nivel. E Sport ka ten o mesmu nível. Agora, kuzê ki sa ta transparese li sin? Ulisses Correia Silva, governo di MPD e apoiantes ou simpatizantes ou militantes di MPD, es ka sa persebe ki es es sta na poder. É por isso ki li é um indikador di derrota di MPD. Porque ka ten ninguém ki ta sta na poder pa ka sabe pamodi sta na poder. Agora, MPD sa ta ataka Francisco Carvalho, sa ataka PAICV, pamodi? Es sa ta fapia di 90, di 15 anu, di PAICV di pasadu, di PAICV di mandatus, di partidu úniku. Ker dizer, algen MPD ka ten nisisidadi di kel-la. MPD pa aprizenta barku, avion, aeroportu, portus, vous internasionais, ka sin, trabadju, fábrikas, indústria. Gentis, MPD é pa aprizenta se mandatu di 10 anu di mandatu. I MPD, kuzê ki es ta faze? Es sa ta txoma Francisco di kriminozu, es ta txoma Francisco di ladron, es ta txoma Francisco di koruptu, es krê leba Francisco tribunal, es krê prende Francisco, es krê impugna Francisco. Abo kel-li ka ta kebe na kabésa di ningen si MPD sa ta pensaba na vitória. MPD ka sa, MPD dja sabe ki es sa perde, nton se indikador ta produzi derota. I MPD, nhos odja li, kuandu Francisco ben Merka, en vezes di Ulisses Correia Silva plania se vinda pa Merka, e ben Merka sen planu. Pamodi Francisco ben un semana, kel otu semana e ben. Francisco ba São Vicente, Ulisses ba São Vicente. Francisco ba Fogo, Ulisses ba Fogo. Quer dizer, bu ta fika tudu dispersebidu. Francisco staba djuntu ku Nuias, Ulisses ba fika djuntu ku Nuias. Quer dizer, ami N ka sa persebe kal des ki ten mas puder. É Francisco ou Ulisses? Agora N ta mostra nhos indikador di derota di Ulisses Correia Silva. Ulisses ben pa Francisco ben Merka. Tive un aseitason strondozu. Francisco faze enkontru jantar na Santana. Bilheti kaba, kau intupi di algen. Bilheti 40 dóla. Un jantar y enkontru ku Francisco la. Enkontru ker dizer, pa bu pode faze fotu, konbersa ku el y pa pa odjadu Francisco. Ma é primeru bes ki Francisco sa ta ben Merka komu prizidenti di PAICV. Francisco ganha prizidênsia di PAICV na maiu di 2025. Nton, e ben na janeru di 2026. Nton Francisco ben Merka ben ten enkontru ku militantis di PAICV ki nunka odjaba un ki ki duranti muitu mandatus ka odjaba un prizidenti di PAICV duranti muitu tenpu ka binha pa Merka, ma Rui Semedo nunka binha Merka, ki é verdadi ka sin? Rui Semedo nunka binha Merka i tanbe visi-prizidenti tanbe nunka binha Merka ki era Nunes pa binha tinha enkontru ku PAICV. Nunes ta binha Merka komu prizidenti di Kámara di São Filipe. Francisco ben komu prizidenti di PAICV, ma ao mesmu tenpu Francisco ben komu kel vitória di Kámara Munisipal di Praia i tanben ao mesmu tenpu di un Kabu Verdi para todos. Francisco plania se viajen pa Merka. Francisco stratéjia se viajen pa Merka. Francisco tinha un dilegason djuntu ku el pikinoti. Delegason pikinoti. I Francisco, kuzê ki faze? Francisco ka ba buska ministru. E ka buska prizidenti di Zé Maria, e ka buska ningen di nomi grandi di paicv nau. Francisco traze jovens, kes pesoas ki ta faze parti di paicv i kel ki sta na Kambra Munisipal, se konselheiru, i tanben ekipa ki sta pripara pa se ileison 2026, ki é bifi, ki ta trabadja na palku. Nton Francisco, Francisco É ka grandi. Francisco é ka grandi. É povo ki kre Francisco. Nton Francisco prepara se vinda pa Merka. Jantar na Santana foi xeiu. Dispos nu bai pa e na Nuberto foi também encontro ku PAICV. Mi nka tive acesso porque era privado, só pa PAICV, pa militantes. Nton ami nta respeita. Nka tive na kel encontro, ma fladu staba altamente, ke um café. So pa militantes di paicv ke pas ba xinta pas papia sobri paicv. Estratégia do partido. Pa mi é ka di partido, ami é ka paicv. Dispos Francisco bai pa e Providence, ke Pawtucket, na Rhode Island. Francisco foi casa cheio. Casa cheio. Dispos Francisco bai pa Boston. Mas otu kaza xeiu. Dispôs Francisco ben ten un enkontru di dispidida na Santana, ki é enkontru go ku kumunidadi. Kaza xeiu. I Francisco sai di la retu a aeroportu di Logan, aeroportu Boston, direson pa Kabu Verdi. Francisco plania se viajen pa Merka. I Francisco, antis di ben Merka, dja el fazeba no, i, i dja es nomiaba se vinda pa Merka, ki era na mês di dizembru di 2025. Mas houve un anomalia di enkontrus ki N ka meste ben papia nhos na profundidadi, ki Francisco dja tive ki kansela na 2000 i, na 2025, ka sin? Uau, N sta na live, N sta na live, N sta na live, N sta na live. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco, Francisco ka ben na kel di dizembru, nton e fika pa 2026 na janeru, ki planiadu ki Francisco ben. Agó nhos odja li, vinda di Francisco pa Merka, e kria un ekipa li na undi ki e faze, nhos odja ben li, na undi ki e faze un dilegason na Brockton, ki ta responsabiliza pa enkontru na Brockton, dilegason na New Bedford, ki é pa ten enkontru ku militantis, dilegason na Rhode Island, ki é pa ten enkontrus ku Francisco na Rhode Island, i dilegason na Boston pa ten enkontru ku i Francisco na Boston. Nton Francisco antis di ben dja tinha dilegason na kada un lugar, tudu planiadu, dizenhadu, projetadu pa si vinda pa Stadus Unidus di Amérika. I tanbe tinha enkontru na kes kazas di idozus, tudu idozu ta kontenti, ta abrasa, ta agradese. Di Francisco. Nton, kuzê ki ta kontise, gentis? Es kumesa ta korta live, ok? Dja es kumesa ta korta live, gentis. Dja es kumesa ta korta live, ma kel-la é ka prubléma. Dispôs, pur isu ki Francisco li na Mérka, algen ki ba odja Francisco, mais di 70 pur sentu di algen ki odja, ki ba na Francisco, é algen sinpatizantis di Francisco. Anos é más txeu di ki militantis di PAICV. É un koiza ki é totalmenti diferenti di ki tudu. Nunka tive ninhun prizidenti di un partidu ô un supostamenti kandidatu pa ben Merka ku putensialidadi ki Francisco resebedu li na Merka. Ei, eli, kriansas, idozus, difisientis, algen ki ka PAICV, na tudu lugar Francisco intxi. Agora, kuzê ki kontise? Francisco faze se, se, se ajenda, e ba Cabo Verde. Ulisses, kel-li ki é indikador di derota di Ulisses. Ulisses ben kel otu semana pa Merka. Ulisses ben sen un ajenda, Ulisses ben sen un dilegason li na Merka pa resebe-l, Ulisses ben sen ninhun projetu, Ulisses ben ningen ka sabe kuzê ki Ulisses ben faze. Ulisses ben Merka pamodi Francisco ben Merka. Abo kel-li é un indikason ki ta dimostra ki mpd sta dizorientadu. Ulisses ka pode ben Merka pamodi Francisco ben Merka. Ulisses dja ben Merka monti ves nes ultimus tenpu li. Ami N odja Ulisses ben Merka mas di 4 ves. Agora, Francisco disidi na ben Merka, Ulisses kanba na rabu di Francisco ben Merka. I kantu Ulisses txiga Merka, e ba intrivista na rádiu di Brockton, foi un frakasu. Gentis, kel é un vergonha propi. Nho nen kre kel notísia ka sai. E bai na Force TV, Force TV ka txiga nen 50 algen na live. Gentis, un frakasu. E faze enkontru na Asosiason Kabuverdiana di di Brockton, ka ti tive 22 algen. Ago nhos risponde-m. Un prizidenti di un partidu, ki é mpd, prizidenti i el ki é donu di guvernu, el ki é primeru ministru, 22 algen, é normal? Nhos risponde li, é normal? Dja nhos risponde-m si é normal. Ami, N ta faze un enkontru na Fransa pa N ba papia sobri ativismu, N ten serteza ki N ta ten más algen di ki Ulisses li na Mérka. É un koisa ki pode admira. Ami N ka ningen. Ma N ta fala sobri ativismu, sobri turismu, sobri koisas ki ki ami sta dentru del, sobri kultura. N ten serteza ki sala ta ba entupi di algen. Agora, Ulisses Correia Silva ta ben Merka, primeiro ministro di Merka ta resebedu pa 22 algen? Nhos responde li. I dispos, divulgason, tudu post ki pode di Ulisses, Algen xinta koba Ulisses. Algen nega Ulisses. Agora, u ki é inkrivel, dirota di Ulisses é parti di dentru di mpd, purki Abraão Vicente fla kes algen ki larga Abraão na Kamara ki kria pa ganhaba, é kel ki ta ben larga Ulisses tanben na es ileison ku Francisco Carvalho. Purki é kel Abraão ka sabe go, Abraão é un gaju sen kabesa. Abo é kel algen di mpd ki ta da mpd vitória, nen kel algen di paicv ki ta da paicv vitória. Ki ta da mpd ô paicv ô cid ô un kalker partidu vitória é kel ki é ka militanti, é kel povu. Pulítikus di Kabu Verdi ta ignora povu, mas es ta tenta mostra ki partidu ki é esensia di vitória. Mas kuzê ki ta kontise? Abo mpd ben merka nkonha Maica Lobo ku Ulisses nhos kre foto di Maica Lobo ku Ulisses nkonha di kel mudjer ki flan pamodi nviola nha mai tanbe bu ka odja bu ka odja di ninhun di kes algen di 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 Ti Teixeira Ti Teixeira nta flal pamodi el é nha amiga é é nice ma é el é sta la pa nka si kuze ke sta faze ku Ulisses Correia Silva i Ami N ka odja ningen ki ta faze live i tanbe na Force TV e parse ma ningen ka sta na Force TV. I ami N ka odja ami N ka odja Ulisses na ninhun lugar, na ninhun restaurante, na ninhun loja. Francisco bai Vicente xeiu. Francisco bai kau di kolxon di Teixeira xeiu. Francisco bai tudu lugar xeiu. Francisco bai igreja. Mundu djunta na Francisco. Ulisses Correia Silva ben Merka, ningen ka sabe si Ulisses ben Merka. Kel primeiro se encontro foi um fracasso, kel outro não, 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 ele faz um jantar. Um jantar, mesa mais vazio de que alguém na mesa. Fica cadeira. Jantar de Francisco ta paga 40 dólares que tem código poi pé. Jantar di Ulisses Correia Silva éra di grasa. Agora, algen di mpd, indikador sta klaru, indikador sta klaru li si li. Pamodi Ulisses Correia Silva foi rejeitadu na, na Amérika. Agora, nhos obi, algen di mpd, se, mas un otu indikador é mentira. ki mpd sa vive del. Es fla ki Francisco es da algen bilheti di grasa. Agora, modi ki bo ta faze bilheti pa da algen bilheti di grasa pa pode ba intxi lugar? Kel-li na kabesa di kenha ki ta entra? E, nton bu ta faze-l di grasa, bu ta txoma tudu algen, tudu algen ta bai. I mpd na Merka, es ben fla ki Francisco delegason li na Merka fika ta kel ki es faze na Santana so na Santana ki podu 40 dola kes otu tudu é di grasa nhos sa ta odja ma na kel di Santana kau da un bupu ki ka ten kau di poi pé. Algen di MPD fla, Nau, dadu bilheti di grasa. Gente, abo si bu sta faze un prugrama di grasa, bu ka meste ba faze bilheti pa bu gasta poi algen bilheti. E ka ta faze sentidu. Ulisses faze un jantar na Connecticut. Ago nhos poi kel-li na nhos kabésa. Abo bu ka ta faze jantar na Boston, bu ka ta faze jantar na Brockton, bu ka ta faze jantar na, na, na Pawtucket ou na Rhode Island, bu ka ta faze jantar na New Bedford, na undi ki ten konsentrason di un númeru mais elevadu di kabuverdianus na Merka, go ta faze la Connecticut. Kantu el faze la Connecticut, Kumida é di grasa, bar éra abertu di grasa. Gentis, ki dia ku ta faze un festa, kumida di grasa, bar abertu, tudu di grasa, kau vaziu? Algu ka sta retu, ka sin? Nton, Ulisses ben Merka sen dilegason li na Merka. Ulisses ben Merka, nen konsuladu di Kabu Verdi ka faze un trabadju. Konsuladu, men. Nen enbaixada, nen konsuladu. Francisco ka ten apoiu di konsuladu nen di enbaixada. É ka un indikador pa bu odja ki Francisco dja ganha ileison? Nhos responde nha. Dispos, mas un indikador, Francisco ba Portugal. Deu un enxenti na sala, foi un eskandalu na Portugal. Ami nunka N pensa ki Portugal, Portugal konpiti ku Merka. E algen di Fransa dja pidi depôs ke pa Francisco ba Fransa, Holanda tanbe dja pidi, Luxemburgo, tudu dja pidi. Pamodi Portugal deu un spluzon. Ulisses, pamodi ki Ulisses Correia Silva ka Portugal? Pamodi e ben, e ben, e ben Amérika e ka tive algen. Si Ulisses ba pa Portugal, evidente ke sa pasa maior vergonha di se vida. Pamodi kenha ki sa ta ba odja Ulisses Correia Silva? Nhos responde-m. É pa ba irita, é pa obi mintira, é pa obi coisas ki ka ta faze, ka ten pé, ka ten kabesa. Agora nhos odja di un coisa ki é incrível. E alguém di MPD dja ka bira dizusperadu. Alguém di MPD, porque abo si bu ten un líder ki sta na dizusperu, modi ki abo bu ta sta? Nhos responde-m. Ulisses Correia Silva poi Procurador Geral da República di Cabo Verde, José Landim, pa poi un otu procurador pa odja si ta persigi Francisco pa poi Francisco na kadia. Gosi la é ka kongelamentu di konta, é ka kongelamentu di projetu, é ka kongelamentu di nada. Gosi problema é Francisco na kadia. É ka un indikador di derota di Ulisses Correia Silva. Gente, essa claro, porque hoje nem que essa grita. Ah? Gente, eles respondem ali. E Ulisses Correia Silva, se é Portugal, ele tem consulado e ele tem embaixada de Cabo Verde na Portugal. Pamodi ki Ulisses ka ba Portugal? E Ulisses estive li na América, embaixada e consulado de Cabo Verde. Pamodi ki foi fracasso? Abo so embaixada tem X funcionário, so consulado tem X funcionário, pas ka consigue e caba deputada de MPD, que é Fátima, Fátima Wright, estava ali na América. Modi ki se ami, se ami deputada, entende, tem deputados suplentes, também tem militantes. Pa, pa, se ami era diputadu di MPD na Merka i N konxe tudu militantis, mo ki nu ta resebeba Ulisses Correia Silva? Nhos responde-m. Ku embaixada ku konsuladu inda pa riforsa-m, mo ki nu ta resebeba el? Es ka faze enkontru ku Ulisses Correia Silva pa kumunidadi ali na konsuladu na Quincy. Ker dizer, Francisco ka ten ninhun puder institusional. Ma Francisco tene povu. É kel-li ki é vitória. Agora nu torna ben odja mas otus indikadoris di Ulisses Correia Silva di dirota. Oji, Alex, bu Portugal ten imigranti tanbe tudu sufridu. E, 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 ta ba, pamodi ki Ulisses ka bai? E, e, ami sa ta bai. Kel-li, kel-li nhos ta bai. Ulisses, eli, Ulisses ka sta ba resebedu na Portugal. Ulisses ka sta resebedu na Lixenburgu. E ka ta bai propi. Ulisses ka sta resebedu na Fransa. Ulisses ka sta resebedu na Holanda. Ulisses ka sta resebedu na Itália. Ulisses ka sta resebedu na Spanha. Ulisses ka sta resebedu na ninhun lugar. Nhos sabe porquê? Porque tudu kes país ki, ki si Ulisses bai, e tra voo di la diretamenti di Fransa, di Holanda, di Lux. di Béljika, di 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 Itália, di Spanha, di Mérka, di Fortaleza, ki éra voo diretu Kabu Verdi. Mi ka sa fala nhos di alfândega, N sa fala nhos di pasajeru pa sai. I logu tudu imigranti fika ta paga más karu pa ba Kabu Verdi, non sô di kunpra bilheti, mas tanben di exsesu di bagajen. I dispôs, ala un koza mutu inpurtanti ki Asher Araújo skrebe, Jovens ki sai pa Purtugal sta sta es ta ataka Ulisses, si Ulisses ba Purtugal. Ulisses poi jovens sai di país, ala Purtugal, Purtugal ku prublema gravi. Sa sa kabuverdianu ki abridu porta pa entra pa sai di Kabu Verdi, sa vivi na rua. Sa kel ki sa ta bindi droga, sa kel ki sa na droga ta konsumi, sa mininas ki bira prostituta, sa algen ki sa na kadia. I sta imigrantis ki ki ba Purtugal dja torna poi rostu pa Kabu Verdi. Sta uns go ki ka tene kondisons di regresa pa Kabu Verdi. Abo kes la ta resebe Ulisses Correia Silva? Nhos responde. Nhos responde li. Abo kes imigranti novu ki bai jovens, es es ka ten dinheru, es ka ta trabadja. Abo nen na Purtugal nen ken ki sta ku 10, 15 anu, 20 anu ka ta tene dinheru ku fasilidadi, a non ser si bu trabadja sériu, koiza sériu na lo, na, na, na obra. Pamodi Purtugal saláriu mínimu é poku, renda sta karu, kumida sta karu, nível di vida sta karu. Nton, nen ken ki ten 15, 20 anu ka sta-l fásil, nhos imajina ku kes ku bariga tras si ki bai últimus ténpu li. Kel é un di kes pontu na Purtugal. Agora, nu bai Ki imigranti di Holanda ki sta resebe Ulisses? Nhos responde-m. Abo Ulisses travou di Rotterdam, travou di Amsterdam. Ulisses na Spanha, ki imigranti sta resebe Ulisses na Spanha? Ulisses travou di Barcelona, travou di Madrid. Ki imigranti na Itália ki sta resebe Ulisses? Tradu vou na Turin, tradu vou na Milano. Ki imigranti na Luxemburgo ki sta resebe Ulisses? Tradu vou di Lux. Na Alemanha, tradu vou di Munique. Nha gente, na Inglaterra, tradu vou di Londres. Na Brasil, tradu vou di Fortaleza. É, é factos real. N ka sta li ta grita não, sa ta fala nhos factos real. Kes e tudo é indicadores de derrota de Ulisses Correia Silva. Mas tem um ponto muito importante na derrota de Ulisses Correia Silva. Pamodi, se imigrante ka recebe Ulisses Correia Silva, família na Cabo Verde também ka sa ta ba vota na Ulisses Correia Silva. Nhos sabe pamodi? Pamodi um imigrante é kel-li ki MPD ka sa ntende indikadores di derrota di MPD. Porque famílias na Cabo Verde é suportadu pa imigranti. Ami nha irmon ta fla nha irmon si, ba vota na Francisco Carvalho. Porque ele tene soluson pa bo. N ta djuda-u sin, ma vota na Francisco Carvalho. Abo tudu kaza di imigranti debe nhos pa nhos obi kel instruson pa tudu imigranti. Tudu imigranti ten ki para pa pensa inpurtansia di bo na bu familia. Purka ki tene bu familia na mizeria é guvernu di MPD. Si é bo ki ta manda dinheru pa mininu ba skola, si é bo ki ta manda dinheru pa kunpra ropa, bata, kes instrumentu di skola, si é bo ki ta paga propina, si é bo ki ta paga midikamentu, si é bo ki ta paga i agua, lus, tilifoni, bo ki ta manda kondisons pa kazas pa alimenta na Fogo, na Brava, na Mai, na Bovista, na Sal, na São Nicolau, na Santo Antão, na tudu ilha di Kabu Verdi, na Santiago, tudu ilha di Kabu Verdi, ka? Abo imigranti si ka resebe Ulisses, bo atxa go pamo kaza di imigranti, familia di imigranti na Kabu Verdi sa ta ba resebel? Imigranti ten ki persebe o importansia di bo dentru di bu kaza. I Ulisses Correia Silva, Guvernu di MPD, fladu na parlamentu, kel-li é diputadu di UCID ki fla, sa ta dadu virginha, sa dadu saku simentu, sa ta dadu kilu di arôs, sa dadu boion di óliu, sa dadu fijon, sa dadu leti, sa ta dadu ti microwave, otu dadu jilera, otu kada algen MPD. Sa ta kunpra konsiensia di povu. Agora u ki N ka ta persebe, na parlamentu, na undi, nhos odja un koiza li ki é kritiku na Kabu Verdi. Abo konpra di votu se na Merka ta badu kadia. Na Kabu Verdi na parlamentu ke na undi ki ta kriadu, nhos obi, na undi ki ta kriadu lei, parlamentu ki ta kria lei, ki ta fazi proposta di lei, ta diskutidu lei, poi un puder parlamentar ou legislativu. La na undi ki ta kriadu lei, ta fazedu dinúnsia di konpra di votus, di konpra di bilheti intidadi, di, di da saku simentu, di da feru, di da pedra, di da tudu kuza. Ka ten ninhun invistigason di nos CIA di Kabu Verdi, ki é Polísia Judisiária. Ker dizer, Presidenti di UCID, João Ramos, ou ke txoma, ta faze un dinúnsia di krimi. Gentis, krimi é u ki ta bai kontra lei. Konstituison kabuverdiana ta difende ki ningen ka pode kunpra konsiensia di algen, ninhun partidu ka pode kunpra konsiensia di se povu. Tudu partidu debe trabadja ku transparensia. Agora, guvernu di MPD na Vila Nova ta da, ta da algen bolsas di kumida ta sai di un mini-merkadu ki é di MPD, ki donu di mini-merkadu é di MPD, el ta injetadu dinheru pa el da se, pa el da algen di Vila Nova kumida. É ka só na Vila Nova nau. Fladu tanben Isa Costa. Isa Costa, mudjer di Manuel Barbosa. Nhos imajina un koisa. Isa Costa é mudjer, el é diputada, é mudjer di Manuel Barbosa, visi-presidenti da Asenbleia. La na São Domingos, fladu, ta parti, ó, na interior, N ka si São Domingos, São, São Martinho, kes lugares ki é di undi el é. Ta parti algen dinheru, promesas, ta ntrega materiais pa pode ba vota na paicv, pa pode ba vota na mpd. Gentis, kel é kuretu? Un diputada, mudjer di visi-prizidenti, ka ten un invistigason. Quer dizer, kel é indikador di dirota. Abo, si bu sa ta ba faze krimi pa bu ganha, é pamodi bu sabe ki bu, bu sa ta perde. É assim? E não, é, é pa da peixe também. Sim, da peixe, Isa Costa sta, sta ta daba arroz com peixe. Nhos odja, alguém, tudo alguém ta sabe di notícia di un diputada, nhos odja, é krimi, ha? Gentis, Isa é kriminoza se faze kela. I kela fladu. Agora, mi ki N ka ta persebe go, inda sen lata na rostu, se maridu na pódiu di prezidensia di PAIC, di, di Asenbleia, visi-prezidenti, visi-prezidenti di Asenbleia, ta kontrola seson, Ó ta diriji seson, Isa la di baxu ta papia, la na praia baxu, ali mos ta poi di sima. La na praia baxu, Isa ta da algen arroz, ta da algen pexi, ta da algen. Modi ki kel-li é pusível? Kel-li é indikador di dirota. I nhos obi go, nhos obi, nhos odja go verdadi. Mas un otu mintira. Azul é Ulisses, brumedju é Francisco. Kel-li é un algen ki txoma Manuel Roque Silva Júnior. El é militanti di MPD. Nha jenti, nu ta lenbraba kantu Force vi fazeba kel sondajen di Abrão ta ganha Francisco ku 53 pur sentu i i Francisco ta fikaba ku 47 pur sentu. Kel omesmu kuantidadi di risensiamentu di persentajen di votu entri Francisco i ku dja es torna ben ku el. Mpd El é ka sa ta strutura mpd sa ta dribla se disgrasi pamodi abo ora ki un timi ta ba kanpu abo ka ta ngana bu kabesa pamodi bu sa ganha kel otu timi nau abo ten ki trena pa bu entra kanpu pa bu ganha abo si bu engana bu kabesa pamodi bu sa ta trena Abo ka sa ta trena, abo djugador sa ta bebe, djugador ka sa diskansa, timi ka tene koezon. Evidenti ki e ta entra kanpu e ta perde. Si kre bu faze publisidadi du mundu, si kre bu poi djugador ku 20 bola na mon, Bu poi djugador ta ta subi un monti pa mostra ma djugador sta tudu ben priparadu, ma óra ku pôs dentru kanpu ka ta da. Pamodi bu fai só fotu i propaganda. Mpd, indikadoris di mpd, é pamodi mpd dja bira go instituison di fai sondajen. Abo kria ki mpd é un instituison di sondajen? Ah? Mpd ka pode sa ta faze sondajen. Sondajen ten instituison kredíveis, ten pesoas formadu na ária ki ten feramenta. Abo ki dia ki bu ta faze un prédiu go, bo é ka pedreru, abo é ka enjenheru, bo é ka arkitetu. Bo ki ta faze arkitetura, bo ki ta faze enjenharia, bo ki ta prova arkitetura, bo ki é pedreru, bo, modi ki kel prédiu ta ser? Mpd sa ta brinka ku ses propi kabesa i mpd tanbe, mas un koza di indikadoris, nunka nu odja mpd nes periudu di 4, 5, 4 mes ku mas projetu di ki 10 anu di mpd. Abo keli tudu é indikador di dirota. Purki nhos ripara li nhos ta odja mpd prometi 16 konstruson di portu di peska. Nunhun ka sta fetu. Ago, mo ke ta faze-l go na kel poku tenpu li? Mpd prometi tudu botis fibradu, jelu na tudu kes portu, pamodi ora ku faze portu, bu ten ki ten infrastrutura na portu. Abo ka ta faze so un portu pa boti traka, nau. Bu ten ki ten jelu la, bu ten ki ten merkadu la, bu ten ki ten diskoamentu di pexi, bu ten ki ten un kontrolu di peskadu. Abo bu ka pode ten un portu, bu ba faze un portu di peska so pa barku, so pa boti traka. Abo kela é ka si ki ta funsiona. E ten ki ten guindasu, e ten ki ten tudu infrastrutura la ki pa kel kumérsiu pasa pa simi-industrial. I mpd, kel é indikadoris ki mpd sa ta perde. Purki mpd sa ta vive di propaganda i promesa. É un realidadi, gente, é faktus ki N sa ta fala nhos. N ka sa ta, mi N ka sa ta I gósi, Olavo gósi li é ómi ki más ta poi fotu na Facebook. Dja N fla Olavo, el é ka bunitu, el é ka ileganti, el é ka sexy, el é ka mudelu, é ka ta kanta, é ka un artista. Agó, Olavo sa faze fotu ku pedreru, moda Abraão Vicente. Olavo resolve faze fotu ku piskador, ku pexeru, ku rabidanti, ku, ku pulidor, ku badjador, ku kuzinhador, ku, ku tudu tipu di agrikultor, ku pastor, ku algen ki ta bende toresma. Ker dizer, abo mpd e sa ta pensa pamodi poi koiza na Facebook bu sa ta ganha eleison. Abo se pa sin, nton ta da nhos bari mesa. Abo se Facebook ta ganha eleison, ami N ta da, N ta da mpd bari mesa, nen, nen PICV ta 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 diskansa, sta pensa, nu ka sa faze kampanha, Alex sta la. Alex tene 4 milhon di algen na 28 dia. Vi, lives di Alex ta txiga so 20 mil, 30 mil, 40 mil, N tene di 100 mil, N tene di 90 mil, di 80 mil. É un monti live. Imajina tudu kes mundu li na nha pájina. Nton, PICV ka meste fazê kanpanha. Francisco nem viaja ka meste fazeba, pamodi E tene Alex, e tene Yuk, e tene Bela Veiga, e tene Manuel Alves, e tene Alvarenga, e tene tudu algen ki sta, e, e José Rodrigues, e tene, e, e, e tene tudu algen. Ami N ka sa, gente, nhos diskulpa-m di kel ki N ka fla nomi, nhos diskulpa-m. Mpd, Olavo dja ben ku dizenvolvimentu dijital. Ami é más dijital. N ta sta más na dijital ku un karker algen di. Bu ta panha PS, mpd, bu ta panha Abrão, bu ta djunta Abrão ki era nhos tiatru di Facebook i TikTok, bu ta panha Abrão, bu ta panha Beta, bu ta panha algen ki sigi Abrão, algen ki é di Beta, di Ulisses Correia Silva, di Olavo, bu ta panha di kada nhos tudu ku parlamentu djuntadu, ami N ten más audiênsia di ki nhos. Abo, povu di Kabu Verdi ta sisti nha live pamodi nha live é instrutivu. Es ka sa ben oia pamodi Alex tene bon barba, sima un pikena la na nha trabadju, dos, tres algen, Gracelino, tudu algen, dja N sa fla tudu algen, kel ki N ka fla se nomi, kel ki N leba mal, Cecilio, tudu algen. Ka nu N leba-l personal. Nhos obi, un pikena fla-m si, dos stranjera fla-m si, pamodi es gosta di ten un omi ki ten barba si. I ami N ka ta ben faze vídiu, fotu pa mi N aprizenta nhos nha braba. Ami N sa ta ben faze vídiu pa N da nhos nutrison. Pamodi di manera mo país sta ka pode fika. Mi N sa pensa na nha barba. Barba N ta pega gosi, N ta pega mákina N ta rinka-l. El ta torna kria. Mi mes sabe di barba. Nha prubléma é ka barba, é ka bazofaria. Olavo ta faze fotu so tortu. Ulisses ta konta so mintira. Eurico Monteiro tanbe é maior propaganda ki ten. É un omi mintirozu. Eurico, eu, di, di ku. Abo é di ku. Di ku. Di ku. Abo é di ku. Bu sa ntende kuzê ki N sa fla-u? Euriku! Abo é, abo é la ki abo é. Ta, homens grandi Figueiredo, nhos odja. Bu ta ben odja programa di, di telejornal, ta fladu, hospital sa sen nestijia. Modi ki bu ta faze operason ô sirujia sen anestezia? Nhos responde-m li, kel-li na ki mundu ki ta fazedu? Evidenti ki ka ta fazedu. Ka sin? Sinon algen ta móre. Pa ratxa algen bariga ô pa inputa algen un perna, modi ki bu ta faze kel-la go sen anestezia? I algen di MPD ta atxa ki kausa dretu. Gentis, agua si ka sta na tornera, bu ta buska na fonti. Bu ta djobe agua na undi sta. Agora, neste dia, na Cabo Verde, na undi ta atxa go? Nhos responde-m. Nton, so pa nu repara, MPD sa ta brinka ku, po, ku ses kabesa, ka ku nos. Porque é ka na Facebook ki isa vitória di, di partidu. Es sta na o real, o factos. Ami N ta ben live, N ta falau di u ki sa kontese. Mi N ka ta ben live pa mi N faze propaganda. Ah, é xuxadera. MPD kel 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 é sintomas ou indikason di derota. Nu ben odja. Un ileison é faze kel-li. Francisco ben Merka intupi di algen, a el 22 algen. Kal des ki ta ganha ileison la sima? Agora, gajo di MPD el ta fla ki Ulisses sa ta ganha. Si nhos fika ta bai so sin, nhos ka pripara dirota, kada vez ki nhos ba ta konta mintira, dirota é mas pior. Agora nu ata odja mas otu kuza, nu ata odja mas otu kuza, gente, nu ata odja mas otu kuza, ok. Nu ben odja mas otu. Kel-li é na Musteru, nhos odja. Es ki é realidadi di nos Musteru. Nhos odja un kuza. Kel-li é na Musteru. Kumó ki é pusível bo ki ta fla ma país gosta dretu? Nha genti, lonji di faze kanpanha, ma kel-li é un realidadi. Oia li, kuazi ta brigadu. Nhos odja gás la. Un garrafa gás ki é pa leba pa kaza pa pode aguenta sobrevivênsia di bu família, di bu fidju, bus idozus. Bu más grandis aves. Ai, minha Maria. Dipôs di tantu dias di krizi di gás, ainda pa es guvernu ka ten soluson pa gás li na Fogo. Mi nes momentu pa N staba na kaza ta almusa pa N ba nha trabadju na sigundu períodu, mas infilismenti N ten ki sta li ku fomi na tentativa di konsigi un garrafa gás pa N ka dixa nha minis durmi ku fomi. Lonji di faze kanpanha li, kenha ki sta trabadja mal, nu ten ki fla ma sta trabadja mal. Bale! Nhos odja, e kel é dretu. Mi N ka ten medu fla nhos, mi é militanti di PAICV. N sta li ta luta propi pa pa nu volta governason di pais, pa nu odja es tipu di situason li ka ta kontise. Nhos odja Si situason. PAICV toma puder e faze mesma koiza, N ta sta li. Otu bes pa N faze vídiu pa N pô PICV na rua, pamodi N ka ta pode ta vota nun partidu pa mi odja povu di nha téra ta pasa pa sufrimentu di kes tipu. É inadmisível nun país undi ki nu. Dja nhos odja mas un indikador. Nhos odja li. I gaju bai kunpra 20 garafa na vila, ba kunpra 20 garafa pa 1700 skudu la na Son Filipi. E ta traze li na Musteru e ta bende-l pa 2 kontu i 500. E ben bende-l pa más, xo e kantu ta da, pa más 800 skudu a más na kada un gás. Ker dizer, se 20, 20 vezes 8 ta ganha, e ta ganha 16 kontu na un dia, na un gás ki a kunpra la Son Filipe pa el ben vende li na Musteru. Kel é un. Kel é indikador di dirota di mpd. Nhos fla-m kel tudu algen na Musteru la ta vota na mpd? Nhos responde li. Abo mexe algen ku se kuzinha. Gentis, agu ta ba djobedu, ma gás go na undi ta ben? Agu, agu ta djobedu na undi ki sta, nen se pa ba ribera, koba, faze fonti. Ago, na undi ki gás ta sta? Ok? Nton, kuzê ki ta kontise? Kel-li é indikador di dirota di mpd. Má kel-li sta na Bovista, kel-li sta na São Nicolau. Nhos atxa ki algen ki nen panela e ka ta poi riba, e ten ki ba pa idadi di média, ten ki ba buska bosta buru, bosta baka, lenha, saku, papelon, pa el ben, pa el ben poi se panela riba, nhos atxa ki kel algen ta vota na Ulisses Correia Silva? Algen ki ten se kaza primeru andar go, mo ki ta kuzinha go, gás go, el, el, abo un algen ora ki ta faze se kaza atualmenti na sekulu 21 ka ten ningen ki ta faze kaza ta pensa na fogon di lenha. Kuzinha é di azuleju, mármore, ka sin? É kuzinhas finu. Na Kabu Verdi, nu sabe mo kel kuzinha, é ka kuzinha di tenpu antigu, tinha kuzinha di lenha, tinha kuzinha di gás, nau. Gosi tudu kaza se kuzinha é di gás. Abo ora ku bu tra algen gás, dja bu matal. Nau, pitróliu mano, abo si gás ka ten, abo pitróliu ten. Abo pitróliu ka ten más, mos. Exa, abo pitróliu reduzi, gás omenta. Ok, nu ata oi, kel-li é na Musteru. Kel-li é na Musteru, nu é oi más un otu. Nhos oi, kel-li é São Filipe. Kel-li é na São Filipe, gó. Mi é ka primeru pesoa, ten pesoas ki dja dinunsia situason, un situason kaótiku ki nu sta pasa na Fogo desdi mes di dizembru, é falta di gás. Falta di gás, tudu dia. É pa pô na bixa é horas e mais horas Quer na Shell, quer na Enalco Nhos odja só Nhos odja, situação nhos di odja gás. Ka sei como Câmara Municipal te agora através di presidente ou, ou variadores pela área di consumo ke Denúncia. relata ou ka denuncia es caso porque es é um tristeza né odja bixa ki tem li pessoas na bixa Carro di polícia, ele, ele, Antis di omi kontinua ta papia, antis omi, nhos é kar di pulisia la sina. Kar di pulisia sta la pa kontrola algen na bixa di gas. É ridikulu. Kar di pulisia paradu na ladu di bixa pa kontrola algen pa ka mata konpanheru. Si un algen mata kel otu na kel bixa di gás la, é ken ki é kulpadu? É ka guvernu? Ker dizer, guvernu sa ta poi algen duensa mental. Gentis, N kre papia ku nhos indikadoris di mpd é kritiku. Mpd ka ta analiza ô kabuverdianu ka sabe pamodi ten duensa mental. Duensa é sô duensa di algen ki é mudu, ki é surdu, ki é segu, kánser, sida i gripi i úrsula. É kel-li ki es ta pensa é duensa. Abo duensa mental, bu stômagu ta sta dretu, bu fígadu ta sta dretu, tudu bus órgãus ta sta dretu, má bu menti ka sta dretu. Bu konportamentu é un prigu, pamodi konportamentu ki ta pô-u faze ason, ason eradus. I na stranjeru, na Mérka, maior prubléma ki ten é duénsa mental ki sta invistidu. Pur isu ki ten kel, kes trabadjus sosiais. ki é dipartamentu pa trabadja ku menti di algen purki stress, fadiga. Nhos sa ta odja? Trauma, kansera, nha sa ta odja, i, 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 i izula, izulamentu. Nha sa ta odja, algen ta fitxa, algen ka ta valoriza valoris di vida, ta mata kabesa. Algen ta ataka kel otu, algen ta briga atoa. Tudu kel-li é prubléma di duénsa mental i spektativa, depreson. Govérnu di mpd sa kria un mal na kabuverdianu ki kabuverdianu ta pensa ka ten barku, ka ten avion. Nau, abo bu ten kel konsekuénsia. ki ta jereu a volta di kel akontisimentu. Kabuverdianu ka ta pensa. Imajina bu ta ba pa un portu di, por izénplu, un rabidanti ta intxi kamion di karu, kamion, un, un kamion di, di kumida, tudu maradu pa entra na barku pa ba pa Boa Vista, ou pa ba pa Maio, ou pa ba pa, pa Brava. Un dina karagadu. Óra ki kel dina fika na praia, riba di kais, ka ten barku, kes produtu ta straga maioria. Kel rabidanti e ka ta ten duensa mental, el dja e ka ta durmi, tenson ta subi, e ta perde dinheru, priokupason, raiva, stress. Gentis, governu di mpd, ora ki bo bu ka ten, ka N ta poi kel-li, kel-li é indikadoris, ora ki bo ta ospital ku bu mai, ô ku bu irmon, ô ku bu mudjer, ô ku bu fidju, pa ba sokori, bu ta torna regresa kaza kel, abo dja bu ta bira duenti. Pamodi bu konportamentu, bu dia-dia, bu stress, bu speransa ta sta anikiladu. Agora nhos odja, nhos odja un situason, nhos odja. Nhos odja algen ki sta na bixa, ha? Ker dizer, ten ki rekorre Nhos odja bixa agora. Pamodi, pamodi ka ten gas. E tudu dia gerra, moda tenpu antigu. Un situason, un ilha. Nhos é bixa go, nhos é tamanhura di bixa. Desenvolvimentu médiu ka pode ten es situason li. É normal? Nhos odja bixa ki sta li. Algen di guarda xuva, guarda sol na bixa. Algen ta rekorre a lenha, ta rekorre a lenha. Nhos para li sima. Nhos odja bixa dja da kurva, tona da kurva, tona da kurva. Nhos odja undi bixa sta. E bixa frenti dentu di strada. Situason ke e na xel ma ne na kol. Tudu dia, tudu simana ten kuza. Ka ten barku pa traze gas, ka ten, ka ten gazolina, as vezes ka ta ten gazol. Sta sa no di fogu e pasa asi. Sta fertu nguli pexi pa rabu. Dja nhos ba ta oia un bixi. Ti mi ka txiga fin di bixi. Un empresa privadu ma ten ki ten barku pa ta traze es kuza. Odja, odja kurva i mas Oia kurva. karu ta pasa pertadu ku algen. Dja nhos sa ta oia kuzê ki é duénsa mental? Nhos sa ta oia mudjer, kel mudjer la dja perde speransa. Ómi ta faze-l pergunta, ómi ta fla, tanbê abo bu ta ba, bu ta poi, bu ta alinha ti ku ta djoga. Abo algen la, tudu kes algen ki sta na bixa la tene kabésa na lugar? Es responde-l, Kes tudu algen la sa ta pensa ku kabésa sóbriu. Agó bo poi bixa inda bu ta bai inda ku guarda-sol. Abo na bixa, xintadu riba di bu gas. Nen na xafaris ka tinha bixa di kel tamanhura li. Nhos sabe pamodi? Nhos sabe pamodi ka ten bixa di kel tamanhura la? Pamodi água ta da pa tudu. La é 130 garafa di gás ki es tene pa es da bixa sa más di 300 algen. Ker dizer, sta algen la na bixa, abo go ku agu na kaza, ku arroz, ku óleo, ku tudu kuza, ma abo ka tene fogon pa kuzinha. Mo ku ta kuzinha, nha jenti? Abo sen agua, bu ta da otu soluson. Bu ta kunpra sumu, bu ta bebe, bu ta faze un monti di koza. Abo agua, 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 bu ta, nen si bu sai bu a konduzi, o a rotxa, o a djobe, agua ten ki ten. Bu ten ki atxa agua. Agora, si kre agua salobra, bu ta ferve-l, e ta sirvi. Agora, abo gás go modi go ku bu ta atxa gás? Un sidadi sen gás. Pamodi ka ten barku pa transporta gás. Kel-li é indikador di derota. E a poucos dias Ulisses Correia Silva poi luz, faze un gastu ki es foi é 20 ki faze, un gastu di ka sabe kantu milhons. Nhos sa ta odja un situason, eh? Un gastu di ka sabe kantu milhons pa poi luz na aeroportu di Fogo, na aerodroma di Fogo. Abo bu poi luz, avion ka ta tera nen di palmanhan konta mas di noti. Ago gas ka ten. É luz ou gas kal ki é mas inpurtanti? Luz na aeroportu ou gas na kaza? Abo kes tudu algen la ki sa sufri di gas, pamodi el, el si São Filipe sa sufri di gas, si Mosteiro sa sufri di gas, nhos ta atxa ki Santa Catarina di Fogo ka sa sufri di gas, Ponta Verde ka sa sufri di gas. Abo si Musteru, Musteru São Filipe, sa, algen sa sen gas, nhos imajina, vulkon xeiu di gas. Es, kuza di Cabo Verde é pa ba studadu. Vulkon é geotérmica, man. Geotérmica é temperatura ki sa ta uzadu txeu na país, é, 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 é temperatura ki ka ta kauza mal ao meio ambiente. El é ta, é ta jeri enerjia ki pode utilizadu nen ka gás. Bu ta faze eletrisidadi, tudu algen ki se fogon elétriku pa pega. Abo fogu interu sta sen gás, sta sen gasóleo, sta sen gasolina, sta sen pitróliu. Agora, Boa Vista sta sen gás, sen gasóleo, sen pitróliu, sen gasolina. São Nicolau sen gás, sen gasóleo, sen pitróliu, sen gasolina. Abo kel-li é ka indikador di dirota? Ami N ka fala nhos di evakuason, N ka fala nhos di avion. N ka fala nhos di ospital. Ami N ka fala nhos di nada di kela. Ami N sa fala nhos di gas. Gentis, pode falta tudu kuza na un ilha. Água ka ta falta porque água ten na tudu ilha di Cabo Verde ten água. Ti na Santa Luzia bu ta da furu bu ta atxa água. Água ten na tudu ilha di Cabo Verde. Pamodi é água ki sta na subsolu. Ten água. Ago gás go. Brava tene problema di gás, tene problema di óleo, tene problema di gasóleo, tene problema di, di gasolina. Gentis, kel-li tudu indikadores di derota di mpd. Nhos repara agora. Agora xa-m faze nhos un pergunta pa nhos tene noson. Xa-m faze nhos un pergunta pa nhos tene noson. Kanta mostra nhos mas un vídeo. Kaba N ta mostra nhos mas un vídeo pa nhos pode intende. Kual é razon ô kauza di ka ten gas, di ka ten gazóliu, di ka ten gazulina, di ka ten pitróliu na ilhas? Kual é razon? Abraon flaba ki es manda faze kuatu barku di raís. Nun di kuatu barku. Nun di kuatu barku ki Abraon fla, es manda faze di raís kuatu barku na fábrika. U ki algen ka sa persebe, mpd. N kre fala ku nhos muitu a sériu es asuntu li gentis. Mpd sa duense povu di Kabu Verdi. É ka só stress Merka ki ta mata. Stress ta mata, fadiga ta mata, ha? Solidon ta mata, dizusperu ta mata, astral baxu ta mata, raiva ta mata. Abo ora ki bu tene un, un país ki nada ka sa ta funsiona dretu, e ten konsekuensia di kel non funsionamentu. É moda un karu. Un karu sen travon, kuzê ki ta kontise ku el? Nhos responde-m. Un karu sen travon, kuzê ki ta kontise ku el? Un karu sen lus, kuzê ki ta kontise ku el? Nhos responde-m. Abo é konsekuensia ki bo invita. Porque governo de MPD, diputados na parlamento, es ta ganha 300, 400, 100, 200, 300, subsídio. Es tem tudo vida do bem e do melhor. Es ta ba parlamento, es ta fala di falta di jelu pa piskador. Falta, gentis, N ta abri janela N ta mostra nhos jelu li na Merka algen ta kori di jelu, na Kabu Verdi algen i piskador ta mar sen jelu, ka ten jelu. Kuzê ki ta kontise? Xa-m fala un koza. Es ta korta live, ka nhos meste preokupa. Kuzê ki sa ta kontise? Governu di Ulisses Correia Silva é ka dja perde fiu di administrason di país. Tudu kuza dja djunta. Duranti kel 10 anu, na fin di mandatu li, governu di MPL ten indikador ki es sa perde sondajen da Francisco maioria kualifikada. Governu dje ka sta inporta ku ba resolve probleminhas na Brava, na Fogo, pamo e ka ten tempu de ba faze kela. Abo mo ku ta poi gás na tudu ilha sabendi ki abo ileison sta na porta i abo sta na kampanha. Responde mo ku ta faze kela. Abo bu tene hospital pa bu faze. Abo bu tene falta di anestesia. Bo tene problema di pasajerus na fogu. Gentis, gentis, N ta mostra nhos, ka meste gera. Xa N djobe mas otu. Ka meste gera, ok? Kel-li é más otu. Nhos odja. Kel-li é más otu. Nhos odja. Abo kel-li, abo kel-li é normal? Nhos responde nhan, si kel-li é normal. Para, N tene más otus di si ne. N tene más otus kuza di si ne. Di MPD. No odja kel-li. No odja kel-li. No odja. Nhos odja. Por enquanto ki Francisco sa ta inugura merkadu, sa inugura ruas, sa ta inugura jardins, sa ta inugura infrastrutura na sidadi da Praia, atendimentus, novus departamentus dentru di Kambra. Governu, kuzê ki governu sa faze? Abo, tudu kel-li é indikador di dirota di mpd. Purki Francisco, dentu di tudu prubléma ki governu sa kria-l, inda el sa ta prizenta obra. Nhos obi kuzê ki mpd sa nel, nhos obi kuzê ki Francisco papia, nhos obi. Boa tarde tudo algen. N kre fla nhos ma pesoas ki fala antis di mi dja es sublinha kes aspectus mas importanti pamodi sta li. Dja es ka sublinha. Ki tenenu li é preokupason na reabilita kel spasu li pa pesoas ki ta trabadja li ten midjóris kondisons di trabadju, kau fika más fresku, fika más bunitu, ten sta fresku doi? Ten fika ku más kor, ku más kor, más vida, más arrumadu. I dipôs, kes paranti di mi es fla ma nos Kâmara, Kâmara di Praia, es atual jeston, e ten txeu foku na algen, na ser umanu. Umaniza sirvisu, umaniza resposta. Anos nu ta lida ku pesoas, é ka ku paredi, é ka ku posti di lus, é ku pesoas, é ku algen ki ten sentimentu, ki ta xinti na lugar ki el ta trabadja, ben ô mal, el ta fika ta xintidu. Nton, nos enkuantu Kâmara ten obrigason di kria kondisons pa pesoas xinti direitu na seu lugar di trabadju. I dipôs ten un aspétu li ki é txeu, txeu, txeu inpurtanti, ki é revidantis. Bon, ka ten un palma pa revidanti, irmon? Nu lenbra, nu ka kontenti, nu laba ka kontenti, óki nu da revidanti valor, el ta fika txeu kontenti. Kenha más ki ta fika kontenti? Vivi! Kenha ki fika kontenti pa lanta mô. Prontu. Nos tudu. É si. É ki Praia para todos. É todos. É tudu algen. É pedreru, karpinteru, enjinheru, é médiku, é enpresáriu, é advogadu, é rabidenti, é piskador. É tudu algen. Más grandi, más pikinoti, é tudu algen. Pur isu nu faze kel trabadju li pa kria kondisons midjór pa rabidanti, pa es odja ma amor ki nu ten pa es n'é ka sô di bóka pa fóra nau. Nu ta transforma-l en ason, en midida konkrétu, ki é pa nu da-s valor, pa es odja ma nu ta valoriza-s di fátu. Pamodi kel ténpu li ta ben surji un monti bendedor di banhu di kóbra, ta ben tenta ngana nhos rabidanti. Ta ben poi nhos dinheru na konta. Kes nhos poi nhos toma. Nhos toma dinheru. Francisco Carvalho ta fla ki governo sa ta poi algen dinheru na konta. Ki governo ke sa ta poi dinheru na konta di algen. Si podu pa stoma. Nu ata obi. E, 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 Cabo Verde sta na un kaminhu pior di ki Guiné Bissau. N fla nhos, dia 17 ta ten prublema gravi. Nu obi. Nhos ta atxa ki un país di stadu di direitu, a dimokrátiku ta pasa pa es situason li? Tudu mundu sabe ki guvernu di mpd sa ta kunpra votus di koitadus. Ki kel dinheru ki guvernu sa ta kunpra votu di koitadus é dinheru di propi koitadus ki faze. E ta da saku di aros, e ta da boion di óliu, e ta da mantega, e ta da suka. E ta da verginha, e ta da simenti, e ta da karu di areia, e ta pô-l tudu kel ki kel algen pode sa ta nisisita, ti dinheru na konta di banku. E ta distribui merkadorias pa un populason, pa pulísia judisiária ka ta oia kela. Si éra algen ki ta bende kokaína, ki ta bende pédra, es ka ta sta na meiu di rua ta bende atoa, es ta sta ku kuidadu ta bende pa es pa pegadu, ka sin? So pa nhos tene noson, pa es ka pegadu. Ago nhos odja. Nho... Não, pá, kel-li N ka sen poi. Ó, Exa, kel-li N ka sen poi gósi li, não. Kel-li N ka sen poi, pamodi ta baraja-m. Kel-li N ka sen poi kel vídiu la, não. Kuzê ki ta kontise? Modi ki na un país, se, se algen, trafikanti di droga ta djobedu na undi sta ta pegadu? Agora, un mini merkadu ta entra 20, 50, 100 algen ta toma bolsa di grasa di kumida pa pulísia ka ta txiga la pa prende kel kau la, pa fitxa kel loja la. Pamodi MPD sa ta paga loja pa algen ba toma kumida pa pode ba vota na MPD. N sa termina vídeo ku es chamada de atenson li. Kel-li kel-li é indikason di derrota di MPD. Porque MPD se trabadju gosi é kunpra konsiensia di algen. Abo si abo bu sa kunpra konsiensia di algen é porque bu ka da kel algen nada duranti 10 anu, nha jenti. Abo ki debe kunpra algen debe ser opozison ki nu ki ka sta na puder. Abo dja bu ten 10 anu na puder. Bu faze kes algen pa vira mizeriável, pa bira pobri. Ah, pa família vive na kondisons prekária. Agora, na véspera das ileisons, bu ta ben tra tudu kel dinheru ku pode dizenvolveba infrastrutura i kondisons pa kel kumunidadi interu kume na el, pa povu vive del. Bu ta ben na fin di mandatu, bu ta ben da-l un saku di arroz, ô un kilu di arroz, ô un kilu di galinha, di perna. Nha jenti, i na parlamentu ki fladu i diputada Isa, ki ta sa ta grita na, na parlamentu, fladu ta da algen arroz ku pexi. Ta da koitadu arroz ku pexi. Nhos ka atxa pamodi kel-li debe serba livantadu se imunidadi na parlamentu, lebadu pa tribunal i prendedu? Pamodi bo ku ta kunpra konsiensia di un algen é, é pior, é moda un prostituison. Ate e ten más inpaktu ki prostituison purki bu sta poi bandidus i koruptus na puder pa leba ses família pa prostituison. Un minina faze prostituison é ku se kabesa. Mas ora ki abo bu ta da povu pobreza, bu ta kunpra povu ku aros ku pexi, bu sa ta poi kel povu bira prostituta ku prostitutus. Pamodi kel algen se ta toma pexi ku aros, poi se sta kume, evidenti ta txiga un algen ku 10 kontu ta txiga ta toma-l mininu dentu di kaza pa ten seksu ku el. Un kalker mudjer ki ta toma pexi ku arroz ku óleo bolsa pa ba pa ba vota na MPD signifika ki si N bai ku 20 kontu N ta deta ku kel mudjer N ta deta ku se fidja N ta deta ku tudu pamodi dja es ka ta toma un kilu di arroz un bolsinha di arroz dja N ta da-s 20 kontu era pa kunpra 2 saku di arroz un kaxas di boion di óleo kaxas di galinha ta da pa kunpra monti ta da pa kume un monti tenpu. Kel-li ki é pobréza i kondisons ki país sa ta entra na el. I MPD es sa ta tenta dribla situason. Son Visenti sa, el di Son Visenti sta paralizadu. Kes algen ki sufri na krizi na Son Visenti ku kes tenpestadi, kes algen sta pior. Es ka tene lus. Se algen ki podu na kaza ka pode paga lus, ka ten lus, ka ten agua, ka ten suguransa. Sa bendidu droga pa tudu kantu dentu di Son Visenti. Pamodi droga ka ta bendidu la na otel, droga ta bendidu na kes lugaris priferiku, kes lugaris ki ten. Algen más vulneráveis, ki é kes algen ki sta na kaza di bidon, ki tradu di kaza di bidon, otu podu na kes kaza para todos, kaza sen kondisons. É la ki trafikantis ta sta, é la ki pidófilu ta sta, é la ki prostituta ta sta, tudu dentu di un komunidadi sen agu, sen lus, sen suguransa. Abo tudu kel-li ta leba un duénsa mental ki ta ba ten rifléksu. Abo óra ki un un kumunidadi ka tene substánsia di vive, kel kumunidadi ka tene kondisons di di supera se pobréza, ke kria se própi manera di di dribla se se kondisons. Kuzê ki bu ta spera ki kel kumunidadi ta produzi? É prostituta, gravidez prekosi, álcool, droga, abuzu doméstiku, violason, duensas. É kel-la ki sosiedadi ta produzi. Kada sosiedadi é konstituídu pa família. Abo si bu ten família mal estruturadu, kel kumunidadi é frajilizadu. Si kel kumunidadi é frajilizadu, kel sosiedadi ki, ta, ki kel kumunidadi ta faze parti, e ten problema gravi. É un reflekson ke ta ten. Ulisses Correia Silva, governo di MPD, diputadus na parlamentu, es ka tene konsiensia di profundidadi di gravidadi ke sa ta kria no intelektu kabuverdianu. Porque un pexera dja ka ta produzi pamodi ka ten pexi. Un rabidanti dje produtus ka sta na merkadu sima staba tumati, pimenton, kes produtu agríkola tudu kai. Kel-li é kes algen ki tinha ses ganha pon. Ago kes algen go ki ta bebeba ta konsumi más álkua. Kes algen ki ta droga ta konsumi más droga. Kes algen ki ta deta na rua, ki ta roba, ki ta salta, ki ta viola, ki ta sta na prostituison. Imajina, bo la Son Visenti, ku 200 skudu bu ta deta ku un mudjer. 2 dóla. Kau sa ton koátiku i bu ka ta deta ku mau minina nau. Bu ta konvida un minina. Gentis, situason di país sta krítiku. N sa fala-u na Son Visenti, N ka sa fala-u la mai. N sa fala-u na Son Visenti. Bu ta konvida un minina, un jantar, bu ta poi un xanpanhi na mesa, bu ta paga konta, ta ben uns 3 kontu, 4 kontu ou 5 kontu. Bu ta fika un 500 skudu di troku, bu ta panha, bu ta da-l kel 500 skudu di troku. El dja abriu perna. Quer dizer, abo konsekuensia di pobreza la fogu. Abo kes algen la ki sta sen gas. Xa-m fla un kuza. Kel algen la sta sen gas. Ami N ta bai N ta kunpra 20 gas. Tudu kes algen la ki sta na gas, ki ten ses filha, ses filha ta deta ku mi pa N pode da-s un gas, un garafa gas. Es meste gas pa es kuzinha, mi ki tene gas. El tene irma, el tene mai, el tene avó, tudu ten ki kume. Mi N tene gas. Ku kel un kapin gas di gas, N ta deta ku kel minina. Pa el pode ba ku gas. Pa la kuzinha pa ses fidju kume. Pa ses irma kume. Ou pa se mai, ou pa se... Kel é, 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 é coisas tão profundo ki povu ka sa ta analiza. Mininus di 14, 15, 16 anu ta na skola ku fomi. Pamodi ka ten kondisons. Ami N ta sta na, N ta sta na aredor di skola, N ta fla un minina si, toma mil skudu. N ta da un, un studanti di 14, 15 anu, ki é menor. N ta fla si, toma kel, toma mil skudu, dispôs nu ta fala, N ta si N ta orienta-u más. Kel minina dja otomatikamenti el dja nen skola, el na skola el sa pensa ki ora ki el sa sai pa el torna nkontra ku bo pa bu dal más dinheru pa el deta ku bo. Abo problemas di MPD é kritiku, ago nu en odja di bo. Modi ki, dja nhos kre pa N bai na lingua di povu fundu pa N fitxa live? Djentis, u ki N sa fala nhos é pura verdadi. Nhos kre pa N bai na lingua di povu N fitxa live, ma kel-li algen pa korta pa faze reel. Pamodi kel-li kel-li pizadu dimás. Un primeru-ministru. Djentis, nhos risponde-m primeru, N ka sa ta oia dedu ta subi. Koiza é pizadu. N ta fla nhos pamodi é pizadu, ma é verdadi. Purki nada ki N sa ta papia li é mintira. Xa-m djobe na nha kuza pamodi esi dedu sa ta subi. Pa tudu algen li, djentis, e ten ki sai na lingua di povu. Si nhos ka kre, N ka ta papia. Si nhos ka da dedu pa altura, N ka ta papia. Si nhos ka da dedu pa altura, N ka ta papia. N ka ta fla nhos. N kre odja li, li na nha pájina. Tudu algen pa da dedu pa altura. Tudu mundu pa da dedu pa altura pa N papia nhos. Pa nhos odja gravidadi di Ulisses Correia Silva. Djentis, N ta, primeru di tudu, N ta fla sinhor Ulisses Correia Silva, é ka pamó N sa ataka-u. Abo é primeru ministru, bu debe ser un izénplu. Bo bu debe ser un izénplu pa todos kabuverdianu. Pamodi bo é ka un piskador, bo é ka un Zé Ningen. Nhos imajina un primeru ministru, un primeru ministru ta ba deta ku un minina ki pode ser se filha. El ta ten seksu ku el sen kamizinha. Minina ta engravida, dja el ten un fidju, fidju ku minina. Mininu ten kre 5 anu, 4 pa 5 anu, 6 anu, kes idadi la. Un ministru ku mudjer dentru di kaza, el ta deta ku un ku minininha sen kamizinha. Ku kamizinha é mal, sen kamizinha inda é pior. Bu ka sabe nen se ta traze duensa pa se mudjer. Inda e ta dexa minina grávida, inda minina ta pari, inda e ta ben da-u lison di moral na na governason. Si nen se kaza e ka ta governa, nen kuidadu, nen respeitu pa se mudjer i pa se família e ka tevi. Bu atxa ki sa preokupa ku gas? Bu atxa ki sa ta preokupa ku água? Bu atxa ki sa preokupa ku lus? Bu atxa ki sa preokupa ku trabadju pa, pa jovens? Nhos responden. Gentis, pa ningen li ka leva mal. Nha gente, ami ku nha mudjer merkana, dja nu ten, sa ben faze 8 anu. Ta faze dentu des dias e 8 anu. Nunka nu ten seksu sen prezervativu. Pur kauza N ka ta pol na midikamentu, pamodi midikamentu é ka bon. Prezervativu é midjor pur kauza e ka ta injeri ninhun kimiku ô ninhun midikamentus ki pode altera-l se ormónios ô algus ki pode faze-l ifeitus kolaterais. Pa Ulisses Correia Silva, kel-li ki é nível di un primeru-ministru? Ta ba deta ku minina sen kamisa. Quer dizer, kel é un, kel é un primeiro ministro, ka? Inda ta dexa minina barriga carregado, cheio, e ta larga se espermatozoide dentro de minina. Espermatozoide ta entra na óvulo, Tá ta fukunda ovu, mininu ta kria bariga pa 6 ô 7, 8, 9 mês. Ta ben ten fidju el ku mudjer dentu di kaza. Agora N ta faze es pergunta, é so kel minina la ki ta deta kel? Pamodi evidensia di un minina so ku 6, 7 anu ô 5 anu. Nton, ora ki nu tene un governanti ku un postura kel-li é duensa mental, Ulisses sta duenti. Não, a, a, a Alexandre da Costa xa da un lison li. Se é bo ki ba ten fidju fora, ninguém ka ten papia di bo. Mas un primeiro-ministro, se na América, sa na kadia. Se na França, sa na kadia. Se na Inglaterra, sa na kadia. Pamodi é un assédio. É abuso de poder. Ele é um exemplo. Agora bu ta bem flan keli uh, uh, Alexandre xampara um kuzinha na bo li pa ntrau asnera ku tene na bu cabeça. Desculpan kuze ki nsa flau. Pa nse pa ta apoia Francisco. Keli é ka pessoal. Un primeru ministru é ka pesoal, el é ta pagadu kaza, é ta pagadu viajen, é ta pagadu vensimentu, é ten imunidadi, é ten tudu ki povu da-l konfiansa. Fla-l el é ba tribunal. Pamodi ten evidênsia. Kel-li é ka digridi se imajen. Ki digridi se imajen é el ki ka soube respeita povu i se mudjer i se família. Kel-li é un disrespeitu pa nason, é un disrespeitu pa minina, é un disrespeitu pa se mudjer, é un disrespeitu pa famílias di Kabu Verdi. Komu nhos di Kabu Verdi, pamodi N ta fla nhos, Nhos ta vive sen razon. Nhos ta fla é se vida pesoal. Se se vida pesoal, é larga primeiro ministro e ba faze se vida, ninguém ka ta xatea-l. Ele ka ta sta na tilivizon ta papia di tudu negosiason, ele ka ta sta na tilivizon ta faze di tudu koisa, aí ele podu la. Oh, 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 Alexandre da Costa, ativismo é pa konpo o ki sta mariadu. Um primeiro ministro puteru ka pode ser E ten ki papiadu sin. E Orlando Dias ka bai la parlamentu fla José Maria Neves kual é o moral ki o senhor tem. O senhor troca de mulheres como trocar de cuecas. Ah, nhos responden? Não, N sa fala algo di diputadu ki foi primeiro-ministro na parlamento. Se na Merka, Orlando Dias ta ser ou el ta ser suspendidu ou José Maria Neves ta, ta imputadu, el ta tradu, el, el, el ta fazedu petition, el ta ser impugnadu. Ma komu Kabu Verdi é un país di banana, Kabu Verdi é un país di louku, algen sta duenti mental, bu pode ten un prizidenti taradu, asédiu, ki ta viola, bu pode ten un primeru-ministru deta ku mudjer ki el kre, ku se mudjer dentu kaza, ten fidju, e baza fidju fora, ka ten nada. Ma na país ki ten transparênsia, ki ten lei, abo ki dia ku ta panha un puteru bu ta poi frenti di país? Nhos responde. Agora, si Alex faze un kuza, tudu mundu ta ben riba di Alex. Ka asin? Si Alex kumeti un eru, tudu mundu ta ben riba di mi. Ami go bu ka vota pa mi, ami bu ka ta paga-m nha saláriu, ami bu ka ta da-m nada. Un primeru-ministru ten ki ser un ómi dignu, un ómi ki ten rispeitu pa se família. Si abo bu ka ta rispeta bu kaza, bu ka ta rispeta bu mudjer, bu ka ta rispeta bu fidju di bo ku bu mudjer, bu ka ta rispeta nun bu família, Ki izénplu bu ten di bu ser un primeru-ministru? Kandu bu ten un rei doidu, louku, kel povu ta sufri. É bíbliku. Agora, kel-li é pa nhos odja irresponsabilidadi di Ulisses Correia Silva. E pode leba-m tribunal, kuzê ki N fla li, ma tanben e ten prova. Pamodi mininu sta grandi. I mininu é vizinha di, ta mora na rua di Yuka. Yuka fla na live. I ka so kili no, mi ten más informason inda ki N ka meste nen ben papia. Nha jenti, pa bu baza kornu, pa bu deta ti bu poi mudjer grávida, bu ka kla pa bu é un ómi sen responsabilidadi, bu ka ten midida ku bus lokura. Kel-li é un fotokópia di família. Óra ku ten mangi ta pari banana, mangi ta pari papaia. Abo óra ki abo é fidju di mangi, abo é fidju di makaku, makaku bu é. Sa ta ntende si ki N sta fla nhos? I irmon di Ulisses Correia Silva, ki é Samora, fla ki el ta dizeja Ulisses morte. Pamodi se mai, kantu el sta grávida, ki Samora papia na live. Nha genti, nha genti, nhos ka ten noson des gravidadi. Imajina si irmon di Trump ô di Macron pâpia kel-li na un tilivizon, na un koiza na undi ki kel-li ta ba para. Ah, oh, oh, Zorina Rocha, e ten fidju ku minininha. E. Si el ten fidju ku minininha, el deta ku minininha sen kamizinha. E. Abo kel-li, kel-li é faktus. Nha genti, ali N ka sa inventa, N ka sa kria nau, kel-li é faktus ki sta, ki tudu mundu sabe. Abo, xa-m panha midjer li si li, pamodi, pa N fla-u, pa oi pamodi N ka ta, pamodi N ka ta intimidadu li. Xa-m mostra-u pamodi N ka ta intimidadu. Xa-m, xa-m pini bu pergunta, N fla-u, N da-u dos aula li. Bu maridu ta ba deta ku otu mudjer. El ta ten fidju ku otu mudjer. Pamodi ki ten fidju ku otu mudjer? Pamodi deta ku otu mudjer? Pamodi ki deta ku otu mudjer minina engravida? Pamodi e ka poi kamizinha? Ou pamodi ki minina ka ta toma medikamentu? Pamodi é peli peli? Ka ten e, e kual é razon? Agora, mi inda ki ka ba tribunal, ki debe ba tribunal é Ulisses Correia Silva como um primeiro-ministro. Porque ora que bo é um primeiro-ministro, bu debe ser um exemplo. Agora nhos, nhos ta ben contra mi. Pamodi N sa fala verdade. Hã? Pamodi N sa fala verdade, agora lei ki si ten ki ba kadia. Ken ki ta kumete krimi ka ta kadia. Kel ki Ulisses faze é um krimi. Pamodi se na Merka Ulisses ta baba kadia. Fla si algun prizidenti di Merka ta ten fidju ku otu mudjer. Ha? Risponde li. Agora, nho, ami N ta persebe nhos, é pamodi é kel-li ki N sta fla nhos. Kondisons di pulítikus di Kabu Verdi, atualmenti, é ta torna nhos duenti. Purki nhos ta sta tudu duenti. Purki bu ka ta sta ku verdadi. Ulisses Correia Silva ka ten kondisons, ka ten karáter di sta frenti di país. Nha jenti, inda ten otus kuzas ki é gravi, ka ta da pa N papia. Si N papia di nhos ta kai di kosta. Nhos sa ta obi? Dja ten primeiro, dja ten ministro. Xa, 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 xa mostra nhos por isso ki país ka ta ba pa frenti. Nhos odja un koisa. Un presidenti di kanbra bai na un zona, N ka ta fla ki presidenti di kanbra so pa ka estrelial, ma Ulisses N fla pa estrelial pamodi el é primeiro ministro. Bai deta ku minininha, kume minininha, kaba dispos pai obrigal kaza ku minina pamo ta lebal ta matal. E el ba kaza ku minininha, omi grandi kaza ku minininha, N ka sisti inda es sta djuntu. Ten mas otu ki ba faze kanpanha na Fogo, ki N sabe kenha, N ka sa ta fla nomi so pa ka strida. Ba faze kanpanha na Fogo, kume rapaz sen pikena, inda pegadu, gaju pega-l ta kume-l se minina. Ba paga un monti di dinheru pa oji si ta kaladu boka. Kel-li go é un líder di, di país? Nhos responde-l. Gentis, el inda ten otus. Inda ten go di prezidentis go da repúblika, ki é gravi. Nhos é ki Fonseca faze na Guiné-Bissau ki omi fazeba live. Gentis, abo nu tene un país di duenti. Eli, nhos obi li, nu tene un país duenti. Agora, nhos ta dimiran. Nhos ta fala ki ten koraji, gentis. Koraji é konta mintira. Agora, koraji é konta verdadi. Ka só Merka ku Europa ku tudu. E, e, Carlos Fonseca, é tudo kel-li. U ki N sa fala ku nhos li, ami N kre odja un Kabu Verdi ki ta rispetadu, koitadu. Ten algen ki kustuma deta ku mudjer, N ten informason, poi riba di bandera, deta ku mudjer riba di bandera. Governantis di Kabu Verdi. Riba bandera di Kabu Verdi kume minina riba bandera. Gentis, el é skândalu, é koizas tãu gravi ki ta kontise ki é sô na un país di doidu ki kel-la ta kontise ku normalidadi. Inda sta konta konpanheru, governantis ta konta konpanheru. Ten lugaris ki governantis ta deta ku minininha. Tudu algen sabe, na praia. Mininus, diputadus. Nha jenti, el Pur isu ki N ten respeito pa Francisco Carvalho. Se abo é un omi di família, se abo é un omi di família. Bu ta djobe un ómi di família pa bu poi frenti di país. Kel-li é pa tudu mudjer ki N sa ta fla. Si abo é un mudjer ki ta difende família, ki ta difende amor, ki ta difende fidju, ki ta difende lar, Ulisses Correia Silva é karton brumedju. É ka sô Ulisses nau. É ka sô Ulisses nau. U ki N papia ku nhos li, djentis, N ka sunha, N ka ba kria-l nau. N ka ba kria-l. Agora, N sabe ke ten un presu. Presu di verdadi é un presu karu. Ma N ta ba perante tribunal, N ta konsigi prova ki e faze kela. Pamodi e tene fidju, fidju ka ta matadu, fidju ka ta dizaparese. I juiz ten ki sabe kual é prosidimentu mo ki un mininu ta ten fidju. É dentu di primeiro-ministru. Carlos Veiga ten fidju dentu di primeiro-ministru. Carlos Veiga tinha rapariga. Ki é nha kolega, nha, nha vizinha, nha amiga, e ten fidju, mi ta karega se fidju pikinoti. É gente. É gente. É kuza skritu, guarda-costa na rua, Carlos Veiga dentu kaza ku rapariga. Agora, ami N ka sabe, N ka sabe kuzê ki. Renato Cardoso matadu dentu di kar ta poi kornu ku mudjer. Abo kel é un país di disgrasia. Nhos é papiadu Pedro Pires faze kela? Nhos é Bill Duarte faze kela? Nhos é Aristide Pereira faze kela? Nhos responde-me. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Nhos odja algun kombatenti ki ben di matu, ki briga, ben faze kela na se povu? Nhos responde-me. Gentis, nhos ka ten noson di gravidadi di kel país la. Nu tene algen duenti ta goberna país. Ora ki N ta fla-u kel-li, txeu algen, minina ka ben faze live ta fla-m pamodi N deta ku nha mai. Abo kel-li é ka ma pior di ki tudu kes la, pamodi N viola nha mai, pamodi N viola kriansa. Abo tudu kel-li ta dimostra gravidadi di mpd. Ti un es poi algen ta faze live pa fla-m N deta ku nha mai. Abo un algen ki ta faze live ta papia kel-la. Bu atxa ki es sta di juís? É un algen ki ta midi responsabilidadi? Pamodi kel-la ka izisti. É un koza ki é inpensável. Po a rasiosina, po a poi neuróniu di bo ta pensa kel-la, poi un papel na live pa tudu mundu odja. Ha? Nton, u ki N sta fla nhos, dirota di mpd Es sta ku tudu indikason. Algen ali, Francisco, Janira, Kalikas, tudu nhos di PSB, nhos ka ten ki leva mal di kuzê ki N papia pamodi N ta apoia Francisco, nau. Gentis, mal ta konpodu é ku verdadi. Conhecereis a verdade, pelo conhecimento conhecereis a verdade. Mas o conhecimento da verdade, o conhecimento da verdade, não o conhecimento de manipulação da mentira. Conhecereis a verdade, pelo conhecimento conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. É bíblico. Ah, é bíblico. Nós ta fica tudo ali parado, ta pensa brincadeira. Kantu, N ka kre bai ma fundo pa ka, pa ka poi nhos, pa N ka da nhos mas carga na nhos cabeça. Pamodi, senão nhos ta da overdose di verdade. Parlamento é parlamento. Mi N konxe algen dentro di parlamento ki nu sta na putaria junto. Ta bebe junto na loucura di noite. Loucura propi. Gosi li sta tudo senhor. Di fato e tudo mas. Hã? Gentis, um país ka ta ba pa frente ku, ku, ku bandidos. ku taradus, ku pidófilus, ku violadores, ku ladrons. Un país ka ta pa frenti si. Agora, mal di bo é ben ataka mensajeru. Abo, na ninhun époka du mundu, en plenu géra. Roma, Grésia, kes grandis inpériu, mensajeiru ka ta matadu, ka ta prendedu. Pamodi mensajeiru ta leba, ta traze. Mensajeiru ka ta mata ningen. El é sô pa leba mensajen. Nunka ka ta atakadu mensajeiru. Mensajeiru é pa el ta abridu kaminhu, el ta protejedu purke el ta leba mensajen, el ta traze mensajen, el ta leba mensajen, el ta traze mensajen. Ami N ta traze nhos mensajen. Pamodi ki Ulisses leba-m tribunal? Ami N ka ten novi, ami, ami dja N ka ten, N ka ten, N ka ten nada di xinti pa mi. Ami Ulisses leba-m tribunal. Ulisses ka leba-m tribunal. Ha? Primeira dama, mo ke txoma Dona Lígia ka leba-m tribunal. Agora, leba tribunal go ku kuzê go? Alex viola, Alex mata, Alex é trafikante, Alex roba, Alex faz. Nhos fla-m kual, kual é prosesu ki bu ta leba-m pa tribunal? Ah, pamodi e sa konta mintira, oh, pamodi e sa ta difama. Périx ka flaba ki Fonseca ten 2 nasionalidadi pamodi tinha prova? É ka Périx ki ben ku kel dukumentu? É ka Périx ki sa kandidatu pa prizidensia? Es ben ataka voz di povu, Alex. Gosi di kel dolavu di, di Ulisses Correia Silva. Onda Amarela publika ki Ulisses é maior asionista di Cabo Verde, di Cabo Verde Interilhas. Pamodi negósiu ta benefisia-l pamodi el é maior sósiu di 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 Cabo Verde Interilhas. Pur isu ki da ke 40 milhões di 40 milhões di dólar. Ki Onda Amarela fla, Onda Amarela fla pa ben prova o kontráriu kel-li. Ulisses ka foka na Onda Amarela, ka foka na nada. E foka na Alex, pamodi Alex fla. Agora, Onda Amarela publika e kaba pidi pamodi el ta justifika. Alex ki lebadu tribunal. Gosi li dja N papia nhos, tudu algen na praia, nhos ta da pa dodu. Nhos ka sabe ma Ulisses ten fidju fora di se kazamentu? El primeru ministru, ku se mudjer dentu di kaza, el ba deta ku minininha sen kamizinha, el xobra minina ti bariga intxa, ti pari mininu. Nhos ka sabe kila? Si mininu sta ku 4, 5 o 6 anu, é pamodi intxa-l bariga, intxi-l bariga. Kuzê ki intxi-l bariga? É ku mon? É ku pé? É ku beju? Nau! É sen kamizinha. É kabal dentu del. É ka kela ki ta fladu? Agora, nhos ta graba pamodi é ki sa ta papia si. Nhos ka kre ntende. Dja, nhos obi un koza li. Algen ten ki ten karáter. Kuandu bu ten un mudjer, si bu kre deta ku otu mudjer, larga bu mudjer ba deta ku el, ba deta ku otu mudjer. Pa txiga pontu di bu ten fidju ku otu mudjer i bu fika ku mudjer dentru di kaza, kel-li é porkaria di ómi. Sima N flaba un bês ki N fla nómi ki dja N disgraba. Ah! Gentis, situason sa kritiku. Sta un monti algen duenti, sta un monti algen ku sida, sta un monti algen HIV, sta un monti algen ku montis duensas kontajiozas. Anhos si era un mediku ki sta li ta papia, o un analista stranjeru ta papia, es ta fla sin, ah, omi li é intilijenti, es ta papia kili, ningen ka ta papia kili, kili, pamodi anhos kili é ka tabu. Kel-li é ka tabu ki N sta nel-o. Tabu é aeroportu internasional na Santu Anton. Tabu é aerodroma na Brava. Ospital na Brava. Portu di kais, di portu di peska na tudu ilhas di Kabu Verdi ki ka fazedu. Di 11 avion ta vua, 45 mil pousu. Kes-li ki é prubléma. Abo problema pamodi foi pamodi Ulisses da menina um pô sem camisa, menina engravida, dja tem filha, tem 4 anos, 5 anos, kel é factos. Agora, não de 50 milhões de euros para o hospital 2016, não de 7,5 milhões de 2021. Ah, aquele avião foi um fone comprado para. Esse foi 12 milhões. Passa para 15 milhões de dólares. Depois passa para 20 milhões de dólares. Depois passa para 22 milhões de dólares. Aquele é que é o problema. Cabo Verde inteira. 750 mil conto passa para. 750 mil conto passa para 1 milhão e 500 mil conto. Um, 15 milhões de dólares. E, e estátua da liberdade, ou aquele monumento da liberdade que é de chapa com chão de, chão de plástico que o Ulisses paga 1.5 milhão de dólares para fazer aquele porcaria lá, aquele pedonal que fazer, que é para andar de aeroporto te tira, ponta de cais com escada para diz 171 mil conto. ki ta da-u kuazi 2 milhon di dóla. Bo kel é ka más gravi di ki kel N fla nhos di Ulisses. Abo, gentis, kantu fidju ki nos pulítikus ten ku otus mudjer? Abo fidju é real, é faktus. Abo, Ulisses deta ku un minina, e pari ku un minina, ku se mudjer dentru di kaza, e ka faze mal pa ningen nau. Ma pamodi é primeru ministru. Ah, Nelito Landim, N ta ntendeu bu limitason, mi N ka sabe briga ku bo. Kabesa ta bai pa un omi ki é primeru ministru ta ba ten fidju ku minininha ki pode ser se fidju. Kel-li ki N ta atxa pa kabesa dja bai. Abo bu ta atxa kabesa go dja bai, e algen ta fala verdadi, N ta setau. Hã? Nhos imajina, TACV vendedu 48 mil kontu. Nhos ta atxa ki kel-li é koretu? Kantu gravidadi ki el faze, kantu família ki fika ka ta viaja, kantu imigranti fika ka ta viaja. Anhos N ka se na undi nhos tene kabésa. INPS bendedu, korupson, kuason. Kaixa Ekonómika, irmon di Olavo, ministrus mesmu ki sai di ba kunpra ason di Kaixa Ekonómika. Abo kel-li é ka gravidadi. Oscar, merkadu di koku, 13 milhons di dóla. Nhos fla si 13 milhons di dóla é más gravi di ki N fla Ulisses deta ku minina ten fidju. Fika un lixera. Praia Nix. Ami N ka sabe, ami N ka sabe, por isso N ta fala, ele kriolu sta doente. Anho nhos ka ta oia gravidadi di situason. Nhos ka ta oia gravidadi di situason não. Abo Ulisses debe sta na kadia, Olavo debe sta na kadia, Abraão debe sta na kadia, Eurico Monteiro, embaixador na Portugal, vender un propriedadi di Stadu di Cabo Verde. Kal ki é más gravi? Nhos responde-m. Carlos Veiga ku Livramento, es é embaixador, es é embaixador, Livramento ben substitui Carlos Veiga. Ma ka vendedu propriedadi di Cabo Verde, di Stadu di Cabo Verde na Nova York. Ah, un mobiliário. Agora, ami N ka sta li ta ben konvense ningen nau. Ami, ora ki Ulisses, o Zé Maria Neves, o kalker des odja-m, es ten ki puzisiona pa es anda. N ka sa ba ataka-s, N ka sa faze-s nada. N ta konfronta-s rostu a rostu, odju na odju. Pamodi ami N ka stúpidu nau, mi N ka brutu nau. Ami sinplismenti N fala verdadi. Anho nhos gosta di vive na mintira. É un duensa. Hã? É un duensa. Quando nu ten governantes doidu, povo ta sa doidu. Quando nu ten governantes taradu, povo é taradu. Quando nu ten governantes ladron, povo é ladron. Quando nu ten governantes tar e puteru, povo é puteru. Quando nu ten governantes drogadu, povo é drogadu. Quando tem um governante mentiroso, povo é mentiroso. Nhos ka sabe kel-li. Quando um rei é mau rei, povo ta sufri. É bíblico. Ah? Agora, se men fala, por exemplo, de vida de Euclides de Melo, ou de Reinaldo Furtado, ou de Carlos Furtado, ou de ou, ou, Aurizénia Rocha, kel-li dje Ami N ka vota pa es pô la. Aes es ka ten nun responsabilidadi ku mi. Es ka ten nun imajen. Imajina, ami bu ta ben, bu ten briga ku mi. Ma só briga ku Luís é outro, Ulisses Correia Silva é outro kuza. Mi bu pode da-m soku. Ba da Ulisses soku. Pamodi é dadu un statutu. José Maria Neves dadu un statutu. Diputadus dadu un statutu. É pur isu ki es sta la. Es é pa ser un izénplu. Iza Costa é pa ser un izénplu. Iza se ka ba ronba paredi, ki es manda thug pa ba ronba paredi la na São Martinho Pikenu, ki txon di algen ki es konstrui, ki es ba ronba pa es toma padas di txon di algen, ki da uma stridu na tilivizon. Un diputadu ta, ta, di Manuel Rosa, vice-presidenti di Asenbleia, mi sta xintadu ta spera un di nhos propi. Nada ki N fala li foi inventadu, é klaru, é real, é faktus. Agora, N ta ntende nhos, N ta ntende nhos, nhos reason, porque é sin ki bu inxinadu, ta vive na mentira. Ami un bes ami N ta pensa ma nhos ta fladu, ora ki bu txiga un kapasidadi di konhisimentu. ki bu konxe bu kabesa, bu sabe na undi bu sa ta bai, óras ku ten konhisimentu da verdadi, abo bu ta torna na un prigu pa bu sosiedadi. Ser amigu di mundu abo é inimigu di Deus. Pur isu ki Jizus krusifikadu. Pur isu ki Abraon, i Abraon, Noé, tudu txomadu di dodu. Moisés. Nhos odja Elias. Tudu kes ómi di Deus tratadu di dodu, matadu. João Batista foi nikiladu. Kes apóstlu ki anda ku Jizus foi enforkadu, otu sapadu língua, otu sapadu. Mo, é koizas tão krítiku ki kontise. Nhos é Martin Luther King. El faze un diskursu, es mata-l di noti. El fla sin, I haven't been in the mountain, I see the freedom. Maybe when you will be there, I will not be there. Es mata-l di noti. El fla, el tive na montanha, el odja liberdadi. Dja el el oia futuru. Cabral odja futuru. Kantu es fla Cabral, da-m mon pa o jema. Cabral fla, nen purtugês ka ta njemal ki fla rigo se konpatriota, ses algen. Es mata-l. Cabral móre pamodi el sabe verdadi. Agora, si nhos krê vira, nhos ta vive na kovardia, nhos ta vive na mintira, kel-li ta da prubléma. Evidenti, Alex konvida-l pa live. Ó, Reinaldo Furtado, evidenti ki Ulisses ka ta ben nha live. Ulisses nen se dadu 11 Boeing el ka ta ben nha live. El ka ta ben. Pamodi li, kel spasu di kel live li é ka spasu di mentirozu, di manipulador, di disgrasiadu. Nhos odja un koza ki Ulisses faze. Ok, xa-m fitxa vídiu ku kel-li. Xa-m fitxa vídiu ku kel-li. Nhos odja un koza ki Ulisses faze. En plenu Covid 19, Ulisses da konfinason. Tudu koza fitxa. Tudu algen podu dentu di kaza. Tudu algen ki móre, es ta fai Covid-19. Ta, Ulisses ta binha tilivizon, Ulisses dja ben tilivizon várias vezes ta ben fla algen di kantu algen ki móre na Covid-19. Ok, tudu algen ta da medu. Óras ki tu odja ministru, ministru, primeru-ministru, Presidenti di Repúblika, Zé Maria Neves tanbe, Presidenti da Repúblika, bu odja Ministru di Ministériu di Ministru di Saúdi, tudu ta papia pamodi mudjer di 80 anu ta móre bedja, es ta fla Covid 19. Tudu algen ki ta móre na kel époka es fla Covid 19. Ulisses ben ku un venenu suspendidu na Europa. Nhos obi ben mi. Un venenu suspendidu na Europa ki é AstraZeneca. Nhos sabe kantu algen ki sta baxu txon pa mostra AstraZeneca? Nhos sabe kel-li? Ki dia ki nhos odja algen ta kapri, ta kai, ta móre? Nhos responde-m. Nhos odja kel-li ta kontise? Ulis ben dadu montanha di dinheru, Ulis bende luvas, Ulis bende sanitizer, Ulis bende maskra. Ki dia, ki dia ki na Kabu Verdi bu ta bende maskra? Bu ta bende luvas, bu ta bende maskra, luvas i sanitizer, sanitizason. Dispôs, e obriga tudu algen toma vasina AstraZeneca ki foi suspendedu na Oxford. Djenti, sa dokumentáriu. N faze kanpanha, N txomadu di dodu. Nhos sabe kantu algen ki AstraZeneca mata, ki sa ta mata? Kantu profesor ki ia móre? Kantu enfermeru ki ia móre? Algen di saúdi ki liga. Kantu pulísia ki dja móre? Bo ki é pulísia. Kantu trópa ki ia móre? Kes ki éra di linha di frenti. Nhos fla-m kantu ki dja móre. Nhos responde-m. I nha mai toma AstraZeneca e xinti dor na kurason kantu e ba kau. N fla nha mai ki so e tomaba e ta moreba. E nega obi ku mi. E toma, ta duen, ma el é grandi. E xinti mal, e ba klinika, es dal un injeson e deta e ka labanta mas. Agora nhos odja, Paulu, profesor, ba deta pa ka pa ben enkontra ku rapaz pa sai pa paródia, es bai es atxal riba kama. Dja nha primu deta, staba na festa na kaza, ta konvivi mo paródia na kaza di nha di nha avó, pamodi nha primu, ki é se tia tanbe, se tia avó, e ba deta e ka labanta. Totinhu dja xou di noti, deta ka labanta kel otu dia. Ze Máriu di Bunimundu ta trabadja na saúdi, vira si. Kapri kai móre. Nu bai, minina di, minina di, di, di TCV, di RTC, Carlota. Carlota sa dretu, Carlota sa freska. Vira si móre. Hã? Agora, ken ki é responsabilizadu pa es mortis ki sa ta ten dentu di Cabo Verde? Agora, bo ki toma AstraZeneca, bu sta na lista di morti. Nhos obi li, nhos atxa ki morti dja para? Fininha profesora, minina dretu, prontu, xinti mal, more. Romeu di Lourdes, nha jenti, ki prova ki nhos kre mas? Romeu di Lourdes ba Portugal, ba faze show na Portugal, faze publicidade, faze filmagem, tudo mais, da publicidade, e ba visita se mãe, bespa di show, e ba visita se mãe, E txiga kaza se mai, xinta e more frenti di se mai. Kantu algen ki sa ta more ta kapri ta kai ta more. Abo kuzê ki Ulisses faze Cabo Verde? Agora, mi ki nhos ten komu un disgrasiadu, ka? É Alex ki nhos ten komu disgrasiadu ta fla ma Ulisses deta ku minininha sen kamizinha ten fidju. Anhos é kel-li ki nhos ta foka nel, ka? Nhos vida nhos ka sa foka nel, ka? Na nhos família ki sa ta móre nhos ka sa foka nel, ka? Na kel dinherus ki sa ki governus tudu ki sa ta roba, ki sa ta ten más prostituta, más droga, kadia xeiu di algen, ka ten transporti, ka ten gás, ka ten água, kel-li nhos ka sa foka nel, ka? Nhos gosta di nhos obi nha live, ker dizer tudu mundu dja kaba, é Alex, ka? Nhos obi, nes luta li ka ten família. Nes luta li ten Jujus, ten Deus na séu, ten verdadi. Kel-li ki é más inportanti. Nhos ta atxa pa N ta fika kontenti pa N odja algen ta móre? Anhos nen nhos ka sta liga algen ta móre. Pamodi mi N faze live N txomadu di dodu. Txeu algen fla si ma Alex flaba nos nhos txoma-l di dodu gosi ken ki é dodu? Agó, ningen inda ka labantadu prusesu pamodi es guvernu li ki é responsavel di kes morti. É Ulisses Correia Silva ki é responsavel di tudu kes algen ki more di AstraZeneca. I non di otópsias, non di investigason. Nhos risponde-m. É ka el ki leba? É ka el ki parse na tilivizon? É ka el ki resebe tudu kes dozi? É ka el ki faze kanpanha? É ka el ki obriga tudu algen a forsa? Bu ka pode ba banku, bu ka pode viaja, bu ka pode kel-li, bu ka pode kel otu, bu ka pode kel otu. É ka el ki kria tudu kes stratéjia di da algen vasina? Nen fésta bu ka ta bai si bu ka toma vasina, bu ka ten karton. Nhos sabe gravidadi di kel-li? Agora, é kel ómi li ki nhos krê pa kontinua primeiro-ministru, ka? El resolveu prubléma di vasina, di saúdi, el resolveu prubléma di ospital, el resolveu prubléma di evakuason, el ka foi tinha soluson pa TACV. Kantu pilotu ki ka sa vua na Kabu Verdi? Nhos sabe? É más di 100. Ulisses, ele, Ulisses Correia Silva, kel ki Ulisses faze, é tene povu duenti. Ka só duensa físiku di AstraZeneca, di tudu kuza, desnutrison di tudu, ma mental e spiritual. Um povo perdido. Abo kuzê ki bu ta atxa? Um mãe ta ten 3, 4 fidju, ti da omi grandi sen trabadju. Mo ki kel mãe ta sabe? Atxa ma es ta fika tudu bon di kabesa? Rabidanti ka ta konsigi poi se produtus na merkadu. na otu ilha. Ora ki un banana, un, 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 un kilu di tumati ta ba para 600, 700 skudu na un ilha pamodi ka ten transporti, ta difikulta presu, ka ten agrikultores, tudu ta reduzi produson, peska ka ten, peska ta reduzi, tudu kel kondisons, ka ten trabadju, jovens tudu na porta di embaixada, xintadu madrugada ta paga, otu ta bende boi, otu ta pidi, ta trampista dinheru, otu ta Loucura pa faze un agendamento di 200 conto. Bu atxa ki kes algen la ta fika ku kabesa na lugar? Jovem ta ba Portugal a toa pa, pa pode sai di pobreza di Cabo Txiga di Portugal e ka ten, e ka ten condições. Nhos atxa ki kes algen la tene kabesa na lugar? Nhos atxa ki kes algen la ka sta doente? Ulisses Correia Silva, deixa-m fla nhos un coisa muito a sério li. Ami si N encontra ku Ulisses Correia Silva num debate ou num encontro ou num coisa, E ta, e ta, e ta koba txon e ta entra nel. Pamodi mi N sabe di gravidadi ki Ulisses faze Kabu Verdi. El di, txeu piskador dexa di ser piskador, txeu agrikultor dexa di ser agrikultor, txeu rabidanti entra na pobreza. Bu sabe mal ki Ulisses faze povu di Kabu Verdi? Nhos é kantu kriansas ki. Abandona skola pamodi ka ten kondisons di skola, ka ten rifeison, ka ten psikólogu, ka ten água, ka ten ka ten na un na un na un skola primária ka ten kuartu di banhu pa mininu pupu pa xixi. Mininu ta pupu ta xixi fora fora di skola, tras di skola, na rua. Mininu ta anda kilómetru pa pode ba skóla. Na un sala ta dadu primeru klasi, sugunda klasi. Modi ki un mininu ta ten kabésa un profesor pa dôs klasi? Anhos gravidadi é ton profundu ki nhos ka ten dimenson. Nhos sabe ki Ulisses poi pilotus di tripulantis di TACV bende ses bens, otu bende kaza, otu bende monti di produtus na praia pa ba fika la so la na sal di rub pamodi tudu voo di TSV sa sai di sal pa pa tudu parti du mundu e também pa distribuison dentru di ilhas di Cabo Verde kantu bai algen bendi tudu ses bens tudu ses kuza kantu bai ka ten voo ka ten nada es torna regresa pilotu ben bira kumersianti kumisáriu di bordu ben bira kumersianti ta bendi produtu nhos sabi mal ki Ulisses fazi pa piskador pa agrikultor Nhos sabe kel-li? Nhos ba kadia di Praia, nhos ba kadia di São Martinho, kadia pa leba 700 algen. Nhos ba kantu algen ki sta, sta dobro di kau di sta rotxadu. Tribunal ka ta manda, tribunal ka ta da-u sentensa pa pô-u na kadia, pamodi ka ten lugar na kadia. Na un sela ki ta, ki pa tinha 2, 3 algen, sta 7, 8 algen. Nhos sabe kuzê ki é kel-la? I prezu ka tene kondisons di kume kumida mal. Nhos sabe kela? Nhos é prezu ta kexaba di alimentason? Un prezu fla, nhos imajina, nhos imajina, un pasta denti ta bendedu 50, 60, 70 skudu na xinês na São Vicente. Kantina di kadia ta kunpra kaxa di Ele ta kunpra kaxa di oh, Evan Ramalho Soares, problema é ka mi. Problema é verdade. Agora, N ta entendeu, N ta entendeu kuma bu sta na kel-li. Xa-m, xa-m pin bo li si mi, pa N pode da-u kel izénplu li, pa bu intende. Xa-m da-u un izénplu li si mi. Evan Ramalho Soares, abo bu sta duenti. É ka mi nau. Oia un koza li. Kantina di Ribeirinha, kadia sivil, la na São Vicente, ta ba kunpra pasta denti na un loja xinês. Kaxoti di ki ta bendedu pa presu inda más baratu, pamodi é kunpradu en vulumu, en kuantidadi. E ta ba bende un pasta denti 300, 400 skudu na kadia. Dos, tres bes más karu ki fora di kadia. Agora un algen na kadia go ten dinheru di kunpra kel ago? Família ki sta fora di kadia ki ta kunpra produtu pa pa es pode, pamodi bu ka pode entra ku pasta. Bu ka pode entra ku saboneti. Bu ka pode leba bu família ninhun produtu di ijiene, purki kadia ten kantina la di dentu, ten ki ser kunpradu na kantina. Pa semana ta sai 200 kontu di kel kantina pa fora pa pa ba pa banku, pa podu na banku. 200 kontu pa semana. Evelyn Ramalho Soares, ami N ta ntendeu. Bu atxa ma N ka ta ntende-u? Ma mi N ka sta li pa N konvense-u. Mi N ka sta li pa N konvense ningen. É, é inpurtanti verdadi. Ulisses ka ten fidju ku minininha. Tudu algen sabe. Si bu ka sabe, bu ta fika ta sabe gosi li. Ulisses ka distrui TACV. E ka tra-nu voo di di Amérika, di Boston. E ka tra-nu voo di Fortaleza. E ka tra-nu voo di Amsterdam. E ka tra-nu voo di Rotterdam. E ka tra-nu voo di Marselha. E ka tra-nu voo di Paris. E ka tra-nu voo di Mónaku. E ka tra-nu voo di Milanu. E ka tra-nu voo di Londres. E ka tra-nu voo di Barcelona. E ka tra-nu voo di Madrid. E ka tra-nu voo di Lux. E ka tra-nu voo di Zurich. E ka tra-nu voo di Munich. Nha genti, di Las Palmas, di Tenerife, di Canárias, di Bissau, di Dakar, di Conakry, di Ouagadougou ki é Burkina Faso, di Lagos ki é di Nigéria, di Abidjan ki é di Cote d'Ivoire. Gentis, N sa fala nhos li fatus real. Ulisses ka distrui Fast Fair ki era proprietário di. Kumérsiu marítimu na Kabu Verdi, ki éra kes armadoris y réstu kabuverdianu ki tinha tudu kes barku ta sirkulá déntu Kabu Verdi, e pô-l na Kabu Verdi Interilhas, ki é un enpréza kriadu pa própi governantis di Kabu Verdi, ki apoia Kabu Verdi ta debe un montanha di dinheru pa Kabu Verdi Interilha, 40 milhons di dóla. Anhos kuzê ki nhos sa ta pensa? Ulisses ka dadu arroz di Japon e bende-l moku na loja pa pode ba pa loja bende pa xinês kunpra moku kes arroz bende xinês na Kabu Verdi ki kunpra arroz ki ben di Xina ki dadu pa Kabu Verdi ou di Japon abo ta dadu zimola bu ta bende zimola? Sim, Orizina Rocha, ami N ka papia mal di bo. Ami so N konfronta-u ku ideia, pode ser ki N ka ntende, ma ami N ka papia mal di bo. N ka ataka-u nau, N fala-u di faktus pa analiza si bu ten bu maridu ki ba deta ku minininha, deta ku minininha sen kamizinha, ingravida minininha, bu ta fika ku el? É ka kel-li ki N sa ta flaba bo? É, é kuzê? Nton, dja nhos obi li. Ulisses kunpra kel avion, avion di Kinger 360, pa 4 presu, 12 milhon, 15 milhon, 20 milhon, 22 milhon. Agora, sta algen di PAICV di ta odja live, kel-li gosta bai go pa PAICV. Pa nhos di PAICV. Nhos sa ta odja live? Nhos ta fla, mo, Alex go ka divia papia kela. Xa-m fla nhos un koisa li. U ki N papia ku nhos li, era keli ki é pa nhos ta papia na parlamentu. En vez di nhos fika na parlamentu ta da show na tiatru, ta fala sobri, oh, nu ka ten keli, ah, piskador ka dadu keli, ah, keli, kela, kela ka sa panha mas. Nhos ten ki txoma boi pa se nomi. Si nhos na parlamentu un diputadu flaba si, Ulisses Correia Silva, anho, anho nhu ka ten karáter di ser primeru-ministru, nhu ten fidju ku minininha ki pode serba bu fidju. Nho nhu ka ten izenplu, nhu ten ki labanta di la, nhu ten ki ser destituídu. Éra kel-li ki é pa serba di kruzadu. Nhos imajina si Francisco Carvalho gosi di parse ku minina grávida. Kuzê ki MPD ta fase? Não, mi sa ta fala nho, nhos imajina Si Janira parse grávida di otu ómi, ô Carla parse grávida di otu ómi, ô Kalicas, ô un kalker kes diputadu la parse ku minininha grávida ki el ten fidju. MPD ta leba-l parlamentu. José Maria Neves, txoma inês José Maria Neves. José Maria Neves ka da mudjer 310 kontu tudu mês. Kuzê ki MPD faze? Es ka leba-l tribunal. José Maria Neves ba poi dinheru pa trás, 5 mil i tal, 5 mil i tal kontu. Ha? Kuzê ki fazedu? Kual é midida ki tomadu? Ok. Caixa Económica sta na tribunal. Cabo Verde inteira sta na tribunal. Mercado de coco congelado. Projeto. Projeto não, acusação. Processo foi congelado. Praia Elix congelado. TACV, ninguém ka sabe. Aeroporto que Olavo vende, ninguém ka sabe. Ka tem dossiê, ka tem cláusula, ka tem nada. Djenti di prublémas é krítiku. Si nhos pega na brinkadera di PICV ku MPD, oh mi é PICV ti morre, mi é fanátiku, kel kel li, nhos son kanbadas, nhos sta tudu duenti. Kabu Verdi tene pulítikus ki ten ki ser penalizadu pa ka sta na pulítika. Abraão Vicente ten ki tradu di parlamentu. Abraão Vicente ka ten kondisons di sta la. Mentalmente. É ka txoman, é ka fla un psikopata ki Francisco ben pa live kel li na Merka, kel li, kel li, kel li, kel li. Ulisses ka txomanu di milísia digitais. Ah, seus milísia digitais na parlamento. Quer dizer, política, mi sa fla, ka ten medo di nenhum di nhos. Pamodi N ta fala verdade. Agora, mi N ka ta pagadu. Ami u ki N sa ta fala li, si Francisco faze fidju é normal. Não, não. Abo, nhos encolhe. Si Francisco ranja un fidju fora di se kazamentu, gosi li, dentu es kanpanha li, mo MPD sima nhos ta djobe tudu kuza di Francisco, anhos ta djobe Francisco ti na kuartu banhu. Nhos ba rebenta janela di kuartu banhu pa nhos entra pa janela pa pode ba inkrimina Francisco. Nhos ba rebenta porta di kau pa inkrimina abo abo credo nen ka mo nen ka bu nen ka nu pensal. Abo nhos inkrimina Francisco ku txon e di kambra, propriedadi di kambra, kambra bendi ku propi kel lista di venda ki ki MPD kria ke ke tafa mo ke kel txoma. Abo é tudu koza ki nhos ta faze Francisco Carvalho ki ka ten pé ka ten lixo kontentor tudu porkaria nhos imajina go na modi ha abo é mpd nhos ta xinta riba di nhos rabu nhos ta fika ta ta trosa ku rabu di otu algen u ki nsa fla nhos é pur isu ki nsta li ta difende Francisco. N ta difende Francisco independentimenti di ser PAICV ou KMPD. N ta difende Francisco komu un pessoa. É úniku pulítiku ki ta viaja ku se mudjer, ta beja se mudjer na palku, na aeroportu, na meiu di algen. Francisco ben Merka dos bes ku se mudjer, ami na ladu se mudjer ta papia ku se mudjer. Ha? Nu meste un pulítiku sériu. Anho nhos ta fika na leviandadi ku fatu, Abraon ku rulójiu karu, Ulis na bazofaria, Olavu na fotu pa li. Pulítiku ke kusuma pega ses mudjer, ta pega, ta rasta, ta dadji na rua, ta mete dentu di kaza. Ha? Pulítikus disgrasiadus ta toma moku, pulítiku moku na parlamentu. Ta ba resebe prenda moku, ta kondikoradu moku, na paródia li na Merka moku, ta nkaminhadu, pulítiku, enbaixador ta manda buska minina la Kabu Verdi pa ben deta kes. Anho nhos pensa é brinkadera ki N sta ku nhos, ka? Gentis, ami N kre odja un Kabu Verdi diferenti. Un Kabu Verdi ka diferenti ku partidu di PAICV nau. Un Kabu Verdi diferenti ku algen onestu. Ami N ten serteza ki Janira ka sa ben Merka pa ben toma moku pa sa na paródia na leviandadi. N ten serteza tanben ki Kalikas ka sa ben Merka pa toma moku pa sta na kes leviandadi. N ten serteza ki Carla Lima ka sa ta ben toma moku, Valdimir, Clóvis, pamodi N oja Clóvis na Merka, N oja Clóvis moku. N ka é Francisco Moco, nem ku cerveja na mon, nem ku bebida, nem ku nada. N é rapaz sóbrio. Ah? Nhos sa ta obi se ki sa fala ku nhos? Quando bu ten un casa di algen ki ka ta sta sóbrio, líder é ka sóbrio, evidente ki tudu ta sufri, fidju ta sufri. Quando nu ten governante ka sóbrio, povu ta sufri. Quando nu ten un rei ka sóbrio, reinadu ta sufri. Tudu reinu, tudu reinu ta sufri. Pamodi é ka tene kabesa na lugar. Abo bu koi pamo Ulisses ta konta mintira? Ulisses ka ta konta mintira. Ulisses é maior mintirozu di Kabu Verdi. Kenha ki ta konta mintira di si-li? Fla Ulisses leba-m tribunal pa tudu kes kuza li ki N fla-l. Ulisses é maior mintirozu di Kabu Verdi. Ulisses é omi más mintirozu ki izisti na stória di Kabu Verdi. Fla-l leba-m tribunal. Gentis, N sa ta fala di óra ki mangi pari, N ta ba kume mangi. Ulisses produzi kel-la. Agora nhos kre faze pulítika na lua, abo bo sta na téra. Nhos kre faze pulítika ku palavras bunitu, diskursu bunitu. Bu kre faze pulítika ku intelektualidadi. Abo go bu sabe ku sta dentru di un fosa, di un sosiedadi ta vive ku 40, 50 skudu, mininas tudu ta perde virjindadi ku 10, 11, 12, 13, 14 anu, 15 anu, kela bu ta bu ta ignora. Un país ki ki sta tudu tra ti gas. Gas. Un bes era bixa di agua na xafariz. Gosi goi bixa ne na kol ku na xel. Ki dia ki nu oia keli na nos tera? Nhos responde-m. Pur isu ki N ta fla nhos muitu asériu, si nhos ka kumesa pensa ku nhos kabesa, Kabu Verdi ka sta ba pa frenti ku ninhun pulítiku di Kabu Verdi. I ora un koiza di go, ora ki Francisco ganha, un karker algen di dentru di PAICV ki sa ministru o un karker koiza, e ta deta ku un karker otu mudjer, e ta ten fidju ku un karker otu mudjer, un karker pulítiku di mpd, N ta sta na un karker lugar, e ta sta moku, un líder moku, mi N ta txoma atenson. Ami un bes ami N sabe, ma mi N sabe kuzê ki é kel mundu la. Ami N vive-l, ami N pasa pa situason krítikus, N ten tistimunhu. Nton N ka krê odja nha povu ku líders ki ka ta sirvi, líders puterus, líders gaterus, líders drogadu, pamodi álku é droga. Un kerker pulítiku di Kabu Verdi. Ta sta moku nha frenti, N ta faze-l fotu, N ta filma-l, N ta publika-l. Pamodi nu ka sa ben tolera es lokura li mas di bandidus, di ladrons, di puterus, di gaterus, di drogadus. É kela ki nu ta poi na país? É sin ki nu kre un país? Agora, N sabe ki nhos tudu nhos ta fla, mo, Alex é pa nu ten kuidadu ku el. Nhos ka konxe-m inda nau, nen kes ki ben Merka ku Francisco ka konxe-m, pamodi N ba faze nha trabadju di kubertura. Ami é diputadu sen N votadu. pa diputadu. N ta obidu más di ki tudu diputadu. N sabe, N ten konsiensia di nha valor. Nhos ta atxa ki ami é stúpidu? Pur isu N ta fla nhos, nu tene un país ki ten ki tradu di mon di Ulisses. Ulisses ten ki ba tribunal, el ten ki ba kadia. Ulisses ten ki apoi dinherus, tudu kes dinheru pa faze konta. Gentis, son bilhons. Ulisses ten ki aprizenta tudu konta. I dia 17 di maiu, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos un koza li. Urna ta ser kontroladu. Si fazedu ileison, urna ten ki kontroladu. Nhos obi li. Urna. Nhos diskulpa-m pa mansa na skuru. Urna ten ki ser kontroladu. Ata ten ki ser kontroladu. Nos, nos é simplesmente pa anunsia rezultadu. Nos é ka parte di ileison. Nos é un koluna ki son ta sai na el via internet. Nton, ta te, N ta pidi pa PAICV pidi un intervenson internasional ke CDAO ten ki sta la xintadu pa fiskaliza tudu koiza, ten ki fazedu tudu fiskalizason na linha, na íntegra, ou nton Ulisses Correia Silva, ki é sugundu opson, e tene medu di derota, E ka ta dexa ileison ten 17, ki é manifestason ki nu ta ben faze. Nu ta ben faze un manifestason pa Ulisses sa ta brinka ku povu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva, N sa fla nho na rostu, bu sa brinka ku povu di Kabu Verdi. I presu pa bu paga-l é karu. Abo é kolega Sissoco, ami é la ki N ta klasifika-u. Mi N ta konsidera-u komu un kolega di Sissoco, purki nho xunba kondenason di golpi di stadu na Guiné-Bissau signifika ke bo é parti des golpi di stadu porque bu xumba pamodi é feio um país irmon Guiné dja tem sem faz 6 meses ku problema ka ta resolve problema di nenhum manera bu ka ta nu ka ta dau chance di bu torna Cabo Verde mo Guiné nu sta xintadu ta spera Celso nhos muku ami n sabi ki N sa inkomoda nhos. N ka ta dexa nhos durmi, mi N sabe. P'sei pamodi? Pamodi si anhos éra algen onéstu, si anhos éra algen sériu, N ka sa fala kel-li. Pamodi mi N sa ta fala di mangi ki N pari mangi. Katxor ta pari katxor, nunka katxor ka ta pari porku nen kabra. N sa fala di nhos produtu ki nhos produzi. 10 anu di miséria di país, 10 anu di afronta di país, 10 ora, 10 anu di prostituta ta aumenta, 10 anu di tudu kes miséria sen água, sen lus, sen avion, sen barku, sen gás, sen trabadju, sen saúdi, sen evakuason, sen aeroportu, sen portu, sen nada, sen hospital. Morti ta aumenta dia após dia. Disgrasia, miséria. 10 anu di dizusperu inda nhos ta fla na parlamentu ki país sta na bon kaminhu é pa pegadu pa nhos metedu moku na kadia nhos é irresponsável propi nhos sabe kuzê ki é país un país ki kriansa ka ten rifeison na skola kriansa ka ten kuartu banhu na skola kriansa ka ten psikólogus na skola N ka sa bai nem más lonji. Nhos é irresponsável propi. Nhos ta ben go ben, ben ngana kenha? Ah, kenha ki nhos ta ben ingana li? Agora, PICV, N sa fla nhos un koisa. Es ileison li é 8 80. E ten ki ser fetu dia 17 e se ka ser fetu dia 17, nu ta organiza un manifestason di tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu di mundu pamodi Ulisses Correia Silva ka pode adia data di ileison di Kabu Verdi pa nin fika mo Guiné-Bissau. Dja nhos obi, si Kabu Verdi adiadu data di ileison, Kabu Verdi ta fika pior di ki Guiné. Pur isu ki nu ten ki finka pé pa kela ka kontise. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. N ta fla nhos tudu ki sta li sini. N ka sta pidi diskulpa pa ningen, pamodi verdadi ka ta pididu diskulpa. Ta pididu diskulpa é kuandu kumeti un eru. Verdadi ka ta pididu diskulpa. É verdadi ki N papia di si mi. Prova klaru, faktus real. Agora, si abo bu ka ta sta na verdadi, é bu prubléma. Ma é verdadi ki N papia di si mi. Tudu ki N papia é verdadi. Moku! N ka tra, N ka inventa, nen N ka sunha. É faktus ki sa kóre. Inda ten otus ki nen ka da pa N papia. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos rispeta nhos mudjer, nhos rispeta nhos fidju, nhos rispeta nhos maridu, nhos rispeta tudu algen purki ami N faze txeu mal na nha vida. Ma nha vida muda. É ka kiston pamodi gosi bu sta vive kel mundu la ki bu ka ten soluson. Nau, bu ten soluson si, so Deus na séu. Tudu kuza na mundu, pa enkuantu bu ten vida, a lida. Pa enkuantu bu sta vivu, labanta. Ka bu dexa ningen fika sima di bo. Ningen ka ten nada di mostrau se ka Deus. A non ser se algen ki sta ku lus. Pur isu ki N ta fla nhos, forsa i kuraji, viva Francisco Carvalho, viva Cabo Verde para todos, viva diáspora, viva kabuverdianu, viva tudu algen ki sufri pa nos país ki gosi nu sta sin, Amílcar Cabral, Aristide Pereira, Pedro Pires, Abil Duarte, tudu kes algen ki foi un izénplu pa nos sosiedadi. Ka kes disgrasiadu ki nu tene li gosi li, ki dja es panha ma Deus es mete na kadia. Pamodi kuzê? Pamodi ki es mete Amadeu na kadia? É pamodi verdadi. N ta para pa li, gentis. N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, muitu bo noiti. Thank you, thank you. Deus ku nos. Nhos konpartilha es vídiu li. Thank you. Uh, Ivan, xa N tra Ivan. Ivan Ramalho, N ta rispeta-u, N ka konxe-u, N ka sabe bo é kenha, N ka sa ben ataka-u. N kre dexa-u sabe ki si bu ka djobe verdadi, bu sta na un kaminhu sen soluson. Si kre bu sufri pa verdadi, ma bu ta sufri ku dignidadi. Dignidadi di un omi é mo sol. Un ómi ten ki ser íntegru, dignu. Ka bu ten medu di verdadi. Cabral fla, Ka bu ten medu di verdadi. Verdadi é un arma ki ka ta derubadu. Bu pode go sufri pa verdadi, ma verdadi é un arma isensial pa distrui tudu, purki é esensia di Deus. Sima N ta fla-u, konhisireis pelu konhisimentu, konhisireis a verdadi, e a verdade vos libertará, ô nos libertará. Kel-li ki é sentidu di vida, ku verdadi, ku integridadi. Ok, boa tardi, boa noiti, un beju grandi, txau, txau, jenti.